O lea ua umao na sa le ave o. Wa tāpā fo i tūlia i te tā. O le wha apolo pa le wha asangi a o se vi inga o le atua soifua i pei o na langi ina i le tele o au whai pese. Se vi inga o le atua soifua. Pei o na alo whaiva i eile au whai ngaluenga tatofia le atua. Ai mese o le atua nu o Samoa i le ne yaso pa i o le alii. Wha malo tautua i le atua. Malo fo i le ono sai. O lea fo iwa tātou toi wheiloa il tātou po kalame mahasani. Le aso Samoa mua o Iulai aso lima lua a whelua lima. Le ngang whaaloalo, whaatalo whaatuai le male le nei fo i tūla o le tae. O le fiafi, tālo whalava. Le maota Samoa vi ingo le atua mana unanga mahasani. Tu sa o hatu i Peter Wheel isini au se tālia. Wa alua male kou whamo. Le ata noa te sa Crichton ma le awa unanga. Se saunoanga mai le fionga le taitai sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, sunga le apostolo, fo mai o le tamau ainga, fo mai o le polkiki, fo mai o le tula fono, taitai o le vaenga wha upwhai pui puia i ata wa tangata Samoa, sunga tuile epa fatia lofa awelua lupe soli ai lolo fia ngalu malemana na ioti ai ono dokta sa ilele madiele ngaoi. Fitalainga ia mulitalo ma le whaalawilua al kampani al GGCR. Au nanga mwhaamanu ianga mo le mamalo sa tātou watunuu. Si mea tunu ma si mea o tai mawaile ata mai le hero tātou pokalame. Le fionga i le whai pule whaoliole le tū malo whale ata tolu. Tō whale ale le pule. Le fionga ia whe pule ha ima ta wheo tu puola tu au pepe le ala le au loto le ala manu a rimoni a iafi. Aso soifua maso whailonga ino le mamalo le atunu i whaiunga o masina taitasi. A ovi ingo le atua soifua i pei ona langi ina i tele o whaipese mai Samoa. New Zealand ma au se tālia le anganga whaalualo i whaafeiloa i au nata tofia le atua i so se whata tapuai. Le whawhianga ingo le maota Samoa vi ingo le atua Reven e sau asora viena le anama le whalitua ia o pulasi. Fionga le aki e piko po, a fionga ia Mose se tui, a fionga i pātele le pa io le tu ai nga sama le mawalunga o le kalesia katoliko. Fionga i le presidente o le kalesia metatisi, le presidente o le auso Felfani, le nofo asea, sunga i tausi matanga luenga, le saufa ingata mama tina malo manu malo, a mese le mawalunga o le kalesia metatisi. Le susunga le toia ino le taitai o le ekalesia metotisi Samoa so fatasi, Reven Sione tau leota. Ta lofa i le taitai fono le ekalesia e whakasa, le no fuato ina, sunga i whawhiangainga, ma le mawalunga o le ekalesia e whakasa. Sunga le toia ino le ekalesia la mo sato e fuata ina, Reven te le tau sanga pino no, e meso le ekalesia la mo sato e fuata ina. Ma lor so i fua manuia i au ona mwharitua le ekalesia e o le tu pahalangi ma Samoa. Ta alofa i lau sunga pasta visita whelama i a mosa mamai ta masoali i manuia usunga fono o lo whianga iai. Pasta tanga le toile epa mawhai upu, pasta whaatili matulino Samoa ma le whalitua. Reven awatama ta whae ono makatenari, pasta tole a fua wharaniko, pasta iako polama ma ainga, pasta mo ana tulolo kapeteni poloka i vao ma petala. Talo falpa le kalesia sofitu le tu palangi ma Samoa. Pasta ainu umuli anga abi isaba inaya masai pete le kalesia Emanuelu. Kalesia le upa ia waso ngatai. Lau sisunga ili epikopo si anava te vita kioa si anava ma Jacinta. Moli maue yoba kalesia sofa atasi kanana fau. Fatalo fa le saufa inga tamama tina malo manu malo Reven Tavita Roma malfalitua ia tailua Roma. Reven sava iloto malfalitua ia Peri Seloto. Reven muli anga telesoti ma potofo. Le tina malo man malo ia pevi tautua ma wese aso faumui longo taia muli pola fale o manu sava inaya. Talo fale au sina so tata watu nuu ia malo lava le ono sai ne yaso malo fo ile ono sai di soifua matua o lo tofia ngaiai. Tau mia ili fala efu ma le apul pulsi o tō whanga inisi le mamalo le atunu i tono maota malawa e meise tono maota ngase tau ia ia lango maluina ili atua o tō o tonga ti ngā me se lava le tina matua ia se umalo fereti funga mai Alaska me se fo le tina matua
mai melepone mai i Aukilani New Zealand Rosalia Mupopomila ia whamanuia le atua ia te otou whawheloa i so tātou watunu upele o Samoa o loo iai a inga wō mai masani laua fionga i le au mamano so tātou malo le tuia ana tui male li whano ba le to aso alau vi le lua ma le masiofo fionga i le talo fale pa io a inga matama o tama ma a inga le uso ngā pole mtu mua i tu au ma la tau a inga le taima le wa au fonoti tapua inga so tātou motu mai sa i a sua ma le vai whanua fofo ma ai tūlangi sa ole masale au mua ma le launi una sa lua le awhiwhio wha atu i to fale ula lau na mtasi ma upu ia te ole motu sa o e matu la fono i la wafionga le sa ole o tasua tele fionga fo ia fui maono manuseni tu fele ma le fale tua ia sua Vivian Bifem tu fele fionga le taitai sili taitai o le maenga wha upwhai pui pui ia tawa tangata Samoa lau sisunga tu le epa Dr. sa ilele malia le ngaoi ma le fale tua ia Julen ai mese o tupu mai o le maenga wha upwhai pui pui ia tawa tangata Samoa tai fo i HRPP supporters lango mahalo Sid Paul Kalaminei lau fionga le professor o to whamanino ai o le fo mai o le tamau a inga fionga le komitu mau o le kalesia me totisi whaila unga wha maoni o le tala lelek whaia o ngā sinia o le University Samoa Professor Dr. Afualo luanga lau wha amoe tau lua manubu tsa lele tui tolo wa ama le whalitua ia Rosemary superhero tato Paul Kalame le fionga ia le pule rimoni a iafi ma le whalitua ia Sharon Professor le soifua maloloi na Dr. Leusa to le fua tupa i Samoa utakena seri ma le whalitua ia me se tata sponsor malosi mai Hawaii le fionga ia lilo mai ava fotua manu ma le whalitua ia Baby Fretten malo tapua i Baby Vui Nicola Uofo ma le whalitua ia Moli ma le nofoalo mai sini malo le soifua maua Moli Felice Fiusenia tautolo ma le whalitua ia Maria ma le nofoalo ia malo fo i tapua i Maria taimo tapua inga le malu ma fafangu le alamisa mai me le pone ma le nofoalo malo le soifua maua fafangu ia me se tupa i o le vaililingi mau moa nanu ma Marina ma lo le soifua maua tupa i o le vaililingi ma lo whaaftaitele lava lango nei Paul Kalame ia me se lango mai nei tamama tina matutua ai me se o paanga uma le maot Samoa o vi inga o le atua tuila e pawhai ai ma le whalitua ia maunga mu se umanu matamua whaali ama le tausi ia sinta manuia usu ngā fono se umanu alofi po le patu uma Viena na nai whaumuina o le ana le tupufia ma mohananu. Telesia se kola se tikato o au le matapula se umalo foreti funga sa vale whaalava au. Tio inu ese Paula Banks le sina le avai le sina po a mai oel tina matua. Maria Akiau tuala Maria Blakelock pepe si itia epa ngalua fisau fo ivi. Ia ma lord so ifua manuia ia te onua masto ina ia lawano. Fai ufa mau moana e ke loma fo keti sea moa evo ai faiva Rosalia mo popo mila Rosalia mo moli atu lo fa angal tato po kalame nei tu la ole afiafi evo ai faiva fo keti sea moa feile u telesia sane le afoa ma lord so ifua manuia ia te o tauti na ma tu nei por kalame fa tai fo lango ma lo si le afionga tai sili ma le vaenga fa upfai ia e me se fo i tau lango mai nei Paul Kalame. Nga fo pula salua tele moas ma Susana, lau fili a rona fai ngafa ma le faletua. Susunga ia to alima le ifi pope tu ala tama le langi ma Julia. Su apentito pupu i fatu elia tau ili ma Filipina. Te o sane le tunai ma to o matangalu bao leota. Manusina se te whano tole e forma matai a wha atonu ni umata. Tapua i le fauma pepa po a mai o lua mastoia ina, whaasavalu ma whaalongo felila whaasavalu, masoe lolo ane misa ma oli, faumu inale alali au wa amalita, le ifi o ane tu matavanga upu atu atavanga masu nema ku ma lor saifua manuia nema, se wamuli tu ipoloa ma to o a matai o to o a po a mailnai tu, papoli i Paulo Ioane ma akenese whaaftaitele lava le anga lilei mai, papoli i Paulo Ioane, ia me se fo isio feltua ia akenese fa tai mo me alofa mo nei Paul Kalame fa man mia le atua mo ma lo tani e lutito ma luatimu fa le tangawa i Farani Swan ma feo taito le musunga uta Brown Martina lolo matawa ma pauli ului manga fosfulu
Pali tele mo ang tuti apuna olo tango ma le faletua se iuli ali lango fatia lofa povi ma se iuli fale ula fatia lofa sai pele kome ma ano fale tuala tau umale lua ale si o mulpola silia la e o kene ma le lovi purchase ma tau tia sa ngala apelu se asom Celestina o faiasko a kele oko tau tu au pepe Josefa se tema ma koleti tu au pepe po o mai o lua si one hai tang po a mai lo no foto atasi tau e tia ta fu asu o Roini faftai lava tusi mai faftai mo fa manuianga su apenti to RJS TV upati vai tovi Filemoni malfaltua King Solomona Viti Smith ngamra mana tau fa iula me King ile au pepe le lominga malor soifua maua lominga Robert Peterson Dwayne so alo tia misala au masituila fala na ipupu pani pasa fa apoi ma fa afu tau finga fui maono ma Diane tupa yo le vaililingi fa sala fa tapua ikuka e mesel faltua ya moana ma lole so ifua manuia moana mau sala fa ono sa itu fa anatu eti maulalo praises langi ayeng langi ya le lope mawata ya lo wa fifi po le so lua foi Selina Aling Nahil on si fa alongo lele Veronica Asamiuk Tita Tuala Joseph Meafua Matina Petronia Salele Mulipola Mose Maria Ulai Fono imana langa ia pele sauma fetala inga alfale fitu ya ifo imanu mai lelan lapa kolisi leota maltausi fa au mutali elive male no fo alo malor so ifo manuia fa au Lucy Pautalo se walunga mamali umai tawa fesili amituana imalisi Petro levave Monica Pala Smith afa mala Brown via Majanet Langshu matafai avito Yosefo malefalitua Fau mo ina po we si tangi lima matania di umarika me valo ia paso i muri vai male tausi le fau vau tu uanga seata male fale tua ia lisa so le maleben amitua na ifia ai le toa tu li fau makika vai aonge ta te ofatia lofa mainu woti unasa vai na lepa ke Charleston Kuka ma lole so ifua manuia unasa fa tai lava mo fa ilo mai le wa mawalo la fau mo ina se fosione ma alapama Mika Mulipola ma Filomena nganga e olo toni taleni malefaletua ya mesefo ya taumalai malefaletua ya papa sama ma lori soifua manuia le awanae malina tiuli vui va welese ma vayauma na mula ulu tau male afionga ya tawa alitopele pesite tamasone faletua ya leata tavale awelua taputoa ya feta au moapita le aututu manuleleua tali o puleloto vautu ua Le susunga ya olo manu usini malfaletua fono TV to masauso ya meise sia mato e kalesia katoliko sa moi ruti hio la wafionga su afilikari mauliuli liuli ungatali to faile taulangi ropeti Stewart to le forma Elisabetta onofia na uma mana ya male afionga ya sula Daisy male no foalo malofa of time on neya so tapua inga pe on tato fianga yai Tamanu pepe sopo tafia mali itonga tuki malfaletua ya peka paka tonga tuki ya mawani yolo finangalo lele tamanu pepe ya wato ya sosio luatua ya meiseli tapua inga sa maule atinga ngayono sori tamali itimani sa mau mai pest ya meise fo ile tausi au lei male ami o lei ya mana ya male ai ngali ifaftai tele lava sa mau mo parsami ya meise fo mana yo talo Faftai lava faioso ia whamanuia atu le atua i pisi nisi sa pau ia olo o tautua ina i pea si o tātou tofi ma si o tātou atu nuu whaapelepele o Samoa ma lo lava whai whaatoanga mana ia ia o lea makwa isasa lava ngei aso ia lua markalu ia le vi inga leo le atua ia lea la tātou wha sa olo ai Samoa ngai le fionga le taitai sili ia awafo ilan pokalame masani
Sfurumariva minute ua te ai nei le tu lai whai sini au se talia o lo walofa ia ua siri lava lea I pe ona fofonga ina le au whai pese o le ola toi fuata ina mai Samoa e whamalo lava le ona sai mai I le mato autostusi lungo apio fōlinga ia a o tau whatalia I pe ale fsota iato o tato pokalame I Samoa ia mo le tato pokalame masani ma le afionga tai sele ia ai lunga le mato api fōlinga ma futa mai Willie Smith ma lol soifua manuia pia fo ia tulifua ina taa ma lo soifua maua pia fo iti tae utone fa ma lo Jessica John ma lo lava Sonia Tuilangi Endra Lee ile fo ma futa mai se la tupu Filippo Veronica a Samuel ia mis fo isa mo tu lai siosina matauli maletino fa malo lava le soifua manuia ia te oto uma pio timo me se fo inonu pusaloa pani patea ani malo lava le soifua manuia ani fola sa pea malo soifua ruta mangolua ia ai me se la tina matua ia se malo fereti funga ia fia fo loto vavaiatu le mafuta mai o tina o ke topa whaetete malo soifua maua whapea fo ia malo pele sauma Alisa taupule malo soifua le lominga malo soifua manuia le lominga soloi elva afusuanga ia pia fo ia kolopa malo soifua manuia pia fo ia le fionga ia sula le fo wa mafuta mai ia pia fo ia ti and set la loau ielua ma lo lava sister ngawa la fo atu le sto na ia la famori Angela Masoe le peta po le songfua po le solua Angela Masoe ma lo soifua maua petelo Yohane ma lo ma siasinga fasituunga ma lo lava le soifua ma seinga fasituunga Olis Towers ia matama matu ia leo mafuta mai tau so ta ia tupeanga I Samoa le fionga tai sili e tatou pokalame ia tatono fo isa to afifio o mai lotu ne yaso te ton fo I le sesi le imisi fa longo le ngata I tono o tatou tapua inga ese sa fianga ia le malo Samoa ne yaso ia ai o le tatou tapua inga masani fo ia le maot Samoa vi inga o le atua ia sata itasi pe ona launga ina fo I le tatou whawhengainga le maut Samoa vi ingo le atua Reverend Esau Asora viena le anai lungo le tatou ala ata ia talitonu sa o tau fia ma whaafonga o mamai ia ua tumu fo I ne yaso I talinga fo I fia whaalongo ia e whangaina pea o soifua whaaleanganga le malo so tatou atunu e ala le upu fola le li I so se fata tapuai sa alanga ina na upu matangofie ne yaso ia vi ia lava le atua I le sanga fa atupu tele ina pea o le soifua fa le fa atua o le mamalu o so tatou atunu o Samoa le ala e tau so taiatu tatou tamai Samoa le fionga tai sili ia wafo ila na porkalame masani ai ia tatou fo tele ni tatou fa sili tatou fia singi ai foi ia pe tatou te tau lava ni tatou fa longolongo o a foi ni mea o le asau no ia le fionga tai sili ia walo no fo sila fia ia mo nei taimi wa le wa mai anei ia le bristala ina o le au palota fo ia tangata tai to tasi le malo le atunu ia taltonu le wa fa'so wa sauni loa mo latou ia fia tauva ia ai taltonu le a to fa'alongolongo mai tatou fa'alawiloa ia so atu ai loa le mala fionga tai sid at
check, check. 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 1, 2. Check. Check 1. Check 1, 2. Check. Peak. Pai mai ni pese. Ana iai se ta ele ngai tui o le hala i petes. Po ua le le iai tino ua le ato atoa. Le fale e ngā manongi le le. E ato atoa ai le malosi o lo tino. Le supo tofo le le. Ave iai tamato ka pisi mau kengi. Soko lau pele ka aloti aniani saina aniani la poa. E mawai le polotini vitamini ma le minerale. E ato ai fo i lo soifua malolo ina i te le toi mawalama i se. Ai salani e le kofe manongi e pe o le oli. A fio atu i pe tesa i te tali tonu mai. O lo ngānu lue ai tama i ta i kuka le lei, lima le lei, mare au le lei toi la le lei. Le fio nga i le tinasa a mea mawhai purei. Le fio nga ia ngātoro ai. Le whaletua i a te lea. Sola ma le malo fo. Ia le tama i ta i atu i Schuster. Matafeo Avalisa, Juliet Une, ia me se fo i le tamaitai au le le ia taima le Elisa. Whaatau sau ainga, ia wale lango i le tātou HRPP. Suila ke paloka. Sir Master Kamalo, hey, young chef! Hey, Dice Man, Pina! Lela wa mawa I o rua. O lele wingal foi kawal HRPP e tau talangan wingal. Sefa, look around. Awala traffic lights, Franchi fo Friendship papo Park, ni Central ukini, Bank, sunga le Follow apostolo, Follow fo mai ol Follow tula Follow fono, fo mai ol polkiki, al fo mai fo ol tamau ainga, tai ol vainga fa upfai e pui ya tawa tangata Samoa. Lau sisunga tuile e pa awelua fati alofa lupe soli ai lolofia ngalu malemana na yoti ai ono. Dr. Sailele maliele ngoi malol soifua manuia malol fo lau ilangi malol tautua tunuu. Mai se lava lau tautua ile atua yala le kalesia katoliko. Ja, patalo va toile. Nei tu la fiaf. Pa malo voi tapo inga Samoa on tulang falupe. Mahaliena. O fa fonfonga mai le tato patalanga le tu la fiafi. Pero inga fa samsama noa. Ja. Ja. Le sale nei. Ja. Samo nei mai. Sa filo e tu foi le mato lu nei asoe. El mato tona e masani. Mahaliena. Whatatal no foi mo me fuafuanga whaale i tumalo, whaale nu mo whaale tumalo. Ia whaale nalo atu i whainga whiriwhiringa al tātou watunu. Mahaliena. Ia le voi toa au foi mai nei e Petesa. Sa felo e foi Nietzsche. O fai pule ma ta pena mo le stalaina
o lātou suafo sui whātutu ia wale whamamoe mo le whainga palota. I. Ia. Ale asa lafi sa mātou whiro e foi ma nisi o le whioanga I whangaloa e whaamatala I ai e le ana matau e le laenga whaupwhai ma ia o turanga foi uman si la fia e le totele e ai ana I laenga e tato e mo miai e le whaamarumanga I. e ana lasa matou malangai foi le totele nisi o matou e awai le whamoemoe ma whaamarmalama e nisi o matau pusa fia marmalamai foi e le tātou e tu malo Maria da. e o le tuala tau e le tu malo o le lato awala I. o le matua leanga awala taru mai o na matua e se le pu ia ai mai se le vaiti awala ia koe kofe I. na fale tonua ia e tufi mai lalo ta vale matangata Hadia la. le turala na le tumalole wa telefone fuanga le vaina e o motosia fatinova ia o sui inga fo i malo ele lua felu fulu kas Maria da. e au fiela le fale le alto wala e al bel fausio ale awala kolosi awala faiai ona kolosi lungo le vai I. ia ma fo ia wale le tano le watu I lalo le maunga fa faingo fiai ma vave malanga I lalo ia sa mai a fo tu sia le ata I. ma amatan fatal tala no ma mo le fatu pena e petai wa le fai ona fatinoina ia fufuanga I. ia ona ole sunga foi o fenga palo e pe ona tula mai en fenga palo tole ole lua telu frutas I. matola pero en la son lafi e ala la fala o tele a foi o mata upu family lo atili ne e le tulanga foi le o le cola I. ya pe foi ma pelenga ya male tatou Supa. Supa. tupa I. ya telefone ala nai fasilisa fia marmara pai le totele I. ole fioanga lea tau tele ole paingata ona fai malagati tanga to le lea o wala I. e mal vanu para kofe o wala ya ai ile fio mai falo I.
tulangana sa matu ia la sol nafsi ya betul lo foi ba le vi o le chapipi si vai wa o le vi o le chapipi e pes na se peste fai lo ai ngalo mo foi sa fai te la ngona tau fia tele ia fia me malauli wa o le auto avantu me sa patino me se foi un fatino il tengo la tua ma dia o ia tono le chapipi ma dia ya ele la se me e tai pua la pole me ngada faftai ya ole watu mesa matu fai mo la tu batua ma dia fai la ise nga fai tio ya lo yo te fai la la matu ye sai ma dia wow desi mea o le sui lea la tau vane ma finale ma le tatou vaenga ma le fionga le fo mai ia ia sui foi sa alu lalo tatou na sao mai tatou ono le chapipi le se sa nuanga lo fionga val mena e tena mala sa pala we lo fo ia le sui ina wal west ya sa fata wa ia le lo wala lo nei tu malo ma dia e la wa o fa valea e olo a fatilo wala ya la wa wo ese ele fa ya wala ya ole tulanga na tau tele ele anava o ne me o tai mo ide o me o le tai a e lo le me tau fai o le alava fatosina o mai e te tu maua e o te tonua ma dia a ele o le sau lea whaamale mai o e tia ia la ia o tal tonunga e alu ta ina a ila tau whaamalea mo ide e mo ia fionga le tua ia au e ki whaawoa kakaleapa awa maange wai leanga koe moe mo wasidi atu lo leanga Wala na ofisili tu nanga nela o fion tete sili. Ona wa o lea wa ratunei tato sui o tau teleusa. Ia, a lea na sa ieri tato sui. A le wa alu le tu lai o. Ia, a o mele e te tauni whatau nu. O a wala le sa pese le sui le tato waru o. Ia, o ala nga mena pese pe mena e tauna manunama le bala na lau fion tete sili. E fia la se, ia. Ela ia se vai na fai o ia ni la to por calambe e pe o le chapipi le era o mawat por calambe tawa mo le tu malo mo sitio le tulanga foi le latina le tu malo pela o le manino le wala il fale le wala e non ha per fare il matutemi o fa telefono o malaga ai ma se al temi foi sa fa so a tua il malo e la fine se la viva tas e mo meo cima
I. Tanga si maa o piliki. E a whapefo i malau papa e. Toi fausi e whale aonga. Na to lepe e a whate tele. I. O le ofa ma le valia. Maria daf. Sa o whiarua ia i le valea. Maria daf. E whapela foi. I whale le o wala. I. O te malamlama le eila i le tumalo. O le whiarua i whaki ai. I. E le gatara i le oso atu i le wala il maungo whao. Alo oso mai fo i tai nu e runga fo i ai. I. E tai. I. Sale tele ma sawano. Mo i de de. Oso mai le wala vai titi le la. I. O le tumalo e pawale o le tau tele. I. O le whailo se wala e luilalo. O le maunga whao. I. Le umi. Umale wala le na. E le altoa le avo le tolu minute. I. E te rotua i lalo o le talo. E o lo i tali whanga. I. E peo le emo le wila le alu le tamale. I. Awa fo e matua whaile le ia wala whala o te. I. O le tawunga le na o se atina e te le. Ia o langa winga ele to e whiano nofo le to te leo tangata whangalo i pia. I. Ale a te ale e more mata le sa mai tuai. E whangaloa. Ia e ufu mai ngā luenga ma toi fo. I. E whaingo fia foi o na solo whaifo ia le telo maua nei e da. I. E le whai e leo le lato wafu e tai a wai le mautele le alu i le papau. Ia tau o tulo i le loto whaingo fia whai le lato wafu e tau lai wa tele. I. Toi ngā fuafuanga mamau na o man whata oto e chapipi. I. O le atina e pito tele a whatino i o le tise alu le vai. Maria daf. Le e so mai a funilo. I tele whanga matsini e vili ai le a fi mai i le sao al sua mai. Maria daf. Rana winga la ua le ngata al whale o wala toso atu le tise. I. Ia ma le tūlanga e whaingo fiai o na angai o konekta kule wala i le utupito lea i o tia vea. I. Ia whaingo fiai koi lea o na atu e where i valele. I le mai ale le iai o le fausi o le malai valele le uto e tau fie. E whainga malolo i e lei. Maria daf. E le uto e tele se meo tutoe. I. E la winga e toi foi tuale. Le whainga malolo lei ta whai al finalo leo le atua. Wha mai ale le loa le malai valele. Ia matatala i lo fe malanga ina. Mo tutuila o le a whaingo fie ma vave Maria daf. e ni malanga whaoso foile le e oso mai tutuila ia le pata mto e foi tutuila I. ia le foi ua taoto ia ua fuaga wafna e alo tustao ia va mai ia le pata ngai tutuila Ola, kwa manga ia ma kia. tau o fia i o loa te vei lau. I. Ia pe o le tasina i tu finale na fia mana malama i foi. Ia po wai loa le dei le tu malo, ia lewa sau no malala stala le tu malo lo fion te siti. Tali le dei tu ina ma fia le wha moe moe. Tele ala tau silina. I.
tali fo ila son nafi e ala so fo le male ma to fa nga siwa male pese fo ile fala ulo le chapipi ya e ala ma to pese ya el ma to tali mai fo ile e pia o le alawa malama le tumalo o le tumalo lava le HPP pe ia na sawa tarwaila ono fisu inga lea ia ele o ia se pokalame o isi pakia ala lava tu mau lava pokalame musi tu a fia la se tau ole pe fa pe vinda le valo ki va vai ko kwa la ki ngai ku malo ro fion tete city amu ia fo ia wa le tu malo le fa tu so le va afonti ia ma ko dia ka va afonti um kwa malo dosia le tu malo le me ka va ia no mi ngala ave ma la to le ele le taulanga ia la man tu vo to foi monga o mai tu e tu lua se vanga la le fai o so sa mai ai tai e che le a fai ngole o le fa lo per sa mai ai tai le fa ai o so mai il ama a o so mai uta o le lo poi bonga lo venga po le tu chaute le tu sai ma le tu sifo a o so mai lo sa mai le tu mato o le quala ve a falo ma o so sa mai a il a lava il va o bonga ma qua che le tamek la fai no fale ya o sa mai matu malo longo vinga la ta ua tele la tano le wa motoria au so le fa ia ai la va sango le mu vale fe inga mai o lai tu le tato motu ya per ta wana le tau si de tu foi ia po lenga le te mine po mala la tu o le polo ke ki le ale chapipi o le van fatu langa mo la tu ananga o le fatu nuina le so banga le po mala la tau pala lo ina le mele o le faia le palo to lo hace lo futas ya la mantua la o le malo mai bo o le suyo le chapipi ya mo wat e lo alu ese mo ya al final lo amo la lo ese al final le tu malo e capipia ele fata unha vale fa pe o le sunga ya mo ya le wali o mele ye po malama na to le ta ua le tu la mai o le suya le chapipi tono le tu malo ia e fa penaso tai ato ai de po kala me o mana fa foi na pi o mena le tau so tu langa ya lo ya to lava le ato toanga fa malon mamino to ina ya me se foi ia le fainga pa lo trende ia ne te fa pese si ai atu la mai lai tu no fa ta nu le ile ai o to e ngal pokalame e ta wan ta tu ai mai ia ai si me ai e fi fa fonga foi le mama ya la o fionga tata sili ia malo lava soi fu manui o le sa matal no ma professor dr Fualo Nafi ia o le sauno anga professor ia o le manai ai o to avanga tau ele ngata ina tu lava ia o le malo le atunu o le sosoani faititi o le mativa i Samoa o lo iai fo ipolo keti o lo fo ina ngalue ai pe ngalue ina i pe le mo le atunu e pe ila o to polo keti u fatatia mai ala le to fau o wafu ia fa pe fo ma to e mai o stato va alele ia ma to fa alele ia o fatoanga tu langa umana ia sa matua fia lava le fia ngai le professor ile to avanga tau mana ia fa ilo fo ile mamalo le atunu o le matua le lava le avanga tau le wa mai le chapipi
E na te sila fiaina e le toi mawhai e sesi awa e ngā whau whai. Ona toi so le awanga tau lea lau fionga. Ia maroa mo li poti. Ia. Le fionga i professor ia o le tangata malmalama lava foi le tomai. Maria Daf. Lo loto foi lana whātou whālainga. Sai to tonu o le palemene. Maria Daf. La lava lai sau noi i lona iloa. Maria Daf. Tangata o i la. Ia e le ngatele la. O lo malmalama le foi i le stao o polkramene i la tinae o Samoa mo le manuia au i luma o tangata uma Samoa. E le pitoa i se tioha e totas. La lana e a foi e mole foi whamalo i le totele o tai au i no le atunu. O lo whaali peo la tu whinangalo. E tūlanga o tapenanga ale tātua tunu mo le atinae. Maria Daf. O Samoa li lumana. Maria Daf. Le tūlanga lana o te whamalo e foi le li professor. Maria Daf. Ua le ngata ina whaalia sono whinangalo. Maria Daf. Ia mai e le tūlanga o le atina o Samoa o lo ia ilona poto masali sa avea spectatio o tai o le atunu sa usaunoa Maria Daf. ma tau ave ia le toto le tumalo i whalanga mai a Maria Daf. whailaunga foi le atunu i le mauta i te whau, Maria Daf. mauta o sailinga malo. Malo lava lea la ata se male tō mawhtanga whai male tū malo wa whoi pe o whaafunga le maru le tunu pe na isa nora whiong te sidi. Ia pe o tasia disi vaenga lea ia wa leo te loane. Ia wale o ia le whaleanga inga leo o le tō anavatau. Le whaleanga mai ai. Ia e o lava i le sanuanga fulisunga e lautim ia. Io fa pe me lautum ia. Io o lai tele tupe e lai tele tupe ale atunu. No vinga la le woman al facilita. Wale fai me la to o le wo lungo le 2 biliona le tama ainga le atunu tu fata singa. Ia o te loa na fa peso so o me le chapipi la so va i lo fion te sid. Fa pe ne o fa de 1 biliona la e wana ngalo mai la to via. O le saunoanga na vai ane lau fionga tai sili. O le saunoanga na le fionga i le professor Dr. Afualo. Ia fai mai ia professor Dr. Afualo. O le ana fa malmalama mai e lautimu ia le lei o le latou fa vai mai ngol malo. Ia o le o ilunga i le 2 biliona wala. Ia o le saunoanga a le fionga le professor. Te tari atu le 5 biliona o le lei le na. Ia, saunoa ia lau fionga vai. O lau fionga. Ia lo hol se lau biliona. Se wa leva na whaatari le atunu i le se wata tonanga marau fionga e sa saa mai ai lau sida fia. Ia ona o lewa lata whainga parota. Ia matua foi lena e saunoa i sale longa. I longa winga la pio vaenga ia mana ia e tai tu salan mele i whangaloa man mele na e saunoa foi o sale longa inga matua City la mo city ya le ngon kwa ai matango fio sa vai i sale longa fainto e fa pula mai tu langa le fa mola fio te city sale longa la veia o mana ata malo fanga solo pe ia le atina o le ai tele i sala fai i sale longa le fai tutto alle
o le fale ma le fafo o le tunu I. e fia malanga tu sa vai e manatua o taula ia tu iai ia e tatu a tele vape e fai malanga tu e tangata ma la tu ta vale ia a olo ia foi ia le malanga le mota e fai ona se malanga iai ia ilato a mo mia e fai ngā malanga foi e tongi pau I. ia le tūlanga foi le wasa sato e fai ngā malanga ia tongi pau I. o long tua sao sao ava I. a fai ngā altasi le tūla e alue le va le a sami ia pe ule se tūlanga tawai o na malanga ile valele I. lona lua o le fio tangata o le valalo o lo valalo nei e potu e malulu I. e mo VIP I. mo o malanga tawaloa VIP for very important people I. yeah e le ngata la e le la ai avatu e matamale I. o le ngata la fia tamilo sovai na sawa te tongi la nga haya I. te kamaka vale ti e tu e pa ya nga ka wa sovai yo so la folang la ka vale lo kwa ka milo ko sa ko so lo va ko sa I. ale se segala na ole alu va ma le alu vale I. ai alu le vale e le se ka vale le ku e va ku vale e che con io con suelo so taxi che salvo ai e a camo ya qua qua Mo I le le. e to fiatula e le turisi po le tata por la lotuaia e la vale toni le vata o atualu la vela ya cavale fala lupo I. o mara ko so cavale ko drive by I. sa wo so lo vato sa ale tulala la o se malaga ina la ya le valile a olo ina ya ni malanga batu ya e mo mia le so ito na de mai I. ya la lola ya te tongi le va tongi pawale ale avoy ale tanto vale bala o tanto compagni vale le lona le so mai ale tulala la I. o le ia i tanto io me foi na matu tapelaina Mo I le le. Ma lo. Ia, e ta se e tu ale la batata mi e te toe sau no ai. Ia le wata no le miti de wale no fata di pola te me fatino. Ia le tato wafu le. Ma mato ni Australia. E pipi ia le talin hapa. Ia a ka se mangi nge wafu e kaula so ko nga ba. Ia a mesa la ta fau. Ia ke le fale o loa, ta sina me e fainga fale o loa le wafu le alo fio tete sidi wa me o manei o den makiwa ai ne Australia. Ia le la fatino le la wafio ngai me se fo i le pokalambe le HPP. Wala me o le dungo nge wafu. ma tu voi o mo meu wa I. e ia uma me e na e fa fai ngo fie I. ona tau koina e tangata fai malanga I. e o ka mea ka sami I. e o mea ingu I. o whakarilo waa ia o i e whaelo me tau sami I. o sa vai foi e la le si fale
il ka ua ia makua alumia le fale le nga foi mo fish and chips fatto fish and chips potel o mea la o maua le wafunga e pe ia inga ia pia o pauta na suma ia tula se silonga le wafu makaukia wale lengo vinga ko kele o kanga ko le akuli mai ya wala va ye afiafi vinga le ya makafaonga yo pasi mai apia ya wa le wa taele tan changale si fai business fai ona ia fa ngai na le fale le na fero fale inga ma wild fish and chips sa fai ma fale stoi ia meale me este ale alvanga le kaula vatula ia la wala mo mo vai o so mo le va o kilo ia que loco o le hago la piscina y co eu solo avelo mal fanqua ele la o fai mo melo cara la piscina ele se coupe mo vai al melea avesse la piscina cara il fale fai se le cenghe fai le piscine fale enga fai piscine e mawai le coffee, mawai the chicken and chips, fish and chips. Ya mai sim ka me ka mafa. E ka mafai na ku fa ka wa. Ya bola ko fo le fa ka kalima e branga bai ai. O português? Ya le fa lo ko. Ya la o que le volga sabe so bawa tato tanto so mai o le kasi la se fale nga o ya nga o kere nga fale nga la o ya ko o sale lo no vinga a kaungu de fa moi le wa le o fo ina po kala me le chapipi ya no nga ko fia ru che ngo fo le ku fa fo o le afia ngofo o le wasi ia ku fa maunga i Samoa i ku langa i wa leva fa ka kalile tunu li ki o foi a va venga o mat pa ingal va ngala o le va da tu fa kat ya na tata no foi ma ele no fi on tete si se o ke de ni me mau kala sa fa mai ya se ki o fo ka ka e mai fa maunga fa mai o pepe fa ngau ya o ai o le ya e pe mane ya sa ngo sa o mai e fa wa ke ka fa le anga i pepe ka dun fa bo fa mong yang ya fa ale to ya o me alo pe ko sili nga sa ko o tangata ele inisi o lo ale ko o lo pico sili nga ka o ka ala tona fanno mai ma avem taio sabo ile lo black che le voglio la to ya pe fale tolu ai ngala soi fo mai ai tu le mai wa ve ma tangata tawalo tawalo ya ma tangata tata ia la tu nei wala ole Hamilton ma dia da le melanga le me pixili un calco dato ma fo ia ora soi fo mai il calcoli soi fo mai il fale mai il fale na mangulan mo fo ia maro kasi le povi magayai sta
ia male asing I. pe o le mangava al povin ngai male asing I. ma fanfangai ma fanfangai ka kori Malo. ia Whaftaida. lo ngelo yo sefa avakunga ngai ka mai ala ku koile af I. e fa ma fanfangai poco malu I. ole koenga soifua nga I. soifua mai ka kori Maria da. soifua mativa I. ole tu si fo la le so I. ala ko si la le so ole fatto lunga ole da tu li fit sulu lua o so ole li I. ole a tu tala il tala le Maria da. a wala mangi avece si mea I. ala e a pipi il kimo I. o ame ai vale la tou e talia e la tou ai I. ma o le upu e la tou te whaia pe talia la tou sai I. e ia te o tou le file mu Maria da. peace be with you Maria da. e ia te o tou le file mu Maria da. tala ia tu el tala lei I. fa marolo i e mamai kukuli ke mongi I. olo ma ke le ke mongi i la kaimi I. ole po yo me kaimi le ke le ke mongi sabo ele ale ase simea I. le ufua Mo I da. ilo tino I. ya ale talia o ese I. I. ma to tu watu ele to pa ua la to io la to leanga i lunga o la to I. e ma to voglio dice più la le Mo. ale talia tu le fau tu ia o se vai ia ko pa ua pra pala I. pa ua i la to fai ko I. Awani mai abiasi. fe lolo le mala o ia so to mo ko bora Maria da. il malio la o ia la po Mo I de de. I. Ya, orela. ele si o takele I. tala ata e ata me o ke ia po telefon mai lo uso I. o e fo ngai o konga nga o ia I. ia mai masau ni mafe I. e ave lo ki le ko inga le ka kwai I. vai ocupar aquele ora fica com coi ai pai o esse o leo fai poi poi I. o que le coi a pai pua o ko fai fal bela I. a o que coi kala ia mai se fala bela ia ka o leo o fai poi po mai su I. o que foi o que o mai tua I. e fala bela e fai ala o lo pulo wak I. fai ala kala si ala wak I. o vale mo ak mo le tangata te alu le wingo le upu I. aua e koe apa il suo kochinga Mo I de de. a saulo e ke alu kala ina ki ai uma me uma I.
E masani foi ona la ua tātua li whapeane. Ma whatusa ia o ia le kama whai poipo. Mo. Ma o le ua le liu mai a keia. O le u whai poipo mai a keia. O lono ingo le mea ua kasi a ke riso. E le koe ka ua lo ngai. Mo. Ma ola makiwa. Ia, ai o le winga le o le o le soifua mai o le kakuali. E ola makiwa. Ma ni e laf. Ngā o leo mā moe mā kikiwa ia ngā waku poi lako. E asi e su. Al whanga mo le kupu le langi malala. Ai whanga o le whare mangu. Ngā o mangu ia iai. Mea ngō foi mangu. Al mangu ia mangu. O le tele i o le e au nai mai. Mo i le. I le mol mea o le ola mativa. Ave uma le pataua. Lucho i fua atoa. I le tua. O le efa te mai le li. O le kangaka e le ola mativa. Ai ke le anga bea. E whaingo fia kui le... Hello? Ja, le mo le daf sa no mai. Hello? Le mo le daf fionga. Hello? Le mo le. Sau no mai lo fion te sili le mo le. Atonu ya. Ko fare con le belle. O que vai cuir ka le fai ka pe na ka ba. Ai te si. Na ka pe na meia. Ka si alo ma so lo o ka ile mako. E ka ile a voile. Ele vai na le e vai a me ka so taiga. Mo i de. Mela le a fai fa lo mai. So ia ko ke fai ngai wiga le anga. Le kape o kala nga fa penge. Mo i de. Le fi fa fo le tu. Ele vo ko te. Le mo le ma fa no wat. Le okay. Ya atonu o matou le wa yerki a polo e kapenga wale na ngonga kulo sifonga. Ake de la ngonga mai maua. Ya, o le pesili lava ia le watari e fa tau i pepe. Le tulaga la le na. Tau tele. Le voi ia la uma foi la Yesu. Le va pe ai. E fengo fia tu le camela o nga mau le pu le ngila. Ngai lo ka mau mea. O nga sawa ku le malo le kua. Ya, ala le wingo ia mea. Ale wingo mea. E masani ka mo mea. O fa wa se ka ba ai nga va ku le ku ya keia. Ai o le ka ba ai go sta to al malo fa le to. Ale we la fa pes. E mo wa mea ka pio. Ka we e kuluku. La que le a la comida. Ole opción ale tu.
o me sa ule veke To e foi la e o vale le veke. mea ngā ko i ia o fionga la le tua I. e whao ngā le e o ngā tele o le o loa e mau le tangata o mea lofa le tua Mo i le dei. e leo si me leanga la le mau loa I. o se me le ai mai se a o le so soani le tangata mau loa e whawhai ngā luenga tangata I. maulai le tele o ai ngā vai vai I. e pauala le mea a le lei ala o le pai le business I. ma tō tere tangata vai vai e ngā lue ai ma le lei le whainga o la tō tongi I. nā te li fōa ia ia le atua i o lo e tele Ma dia la. o le whai business i le lei la nda a whamla me o kelo la o whai business e maua loa i a sele whaunga se se loa lo poi kuruku lea kong kupe i whai me pio pio Mo mo i le dei. I. alu ave kupe le ki nganga i loa kuruku I. e ave ai kupe o ngai loa sao ai me pio pio la ngā sao ai manga i whai me pio pio Mo i le dei. le tulanga la le na ia i la ko e maua mea o le mea lofa le tu Mo i le dei. ma le nganga tonu le la o la tu tonu ia I. o le whaunga le ka lenge pe o le pata o tol taturi I. e kaka voi le ngā vei ai le kachin kale I. I. o le singa vei lima kale I. ia e mo i fo e ngā le kasiale le kale e le se mea ngā whapo I. o le ngā vei lima kale ni o whaluenga I. alala e tau mai e nā e so sani le tunga I. e li liki atu le o loa i e o lo whaamale le la tu tale e lo se me langa la le moulo Mo i le dei. ma e tau e whengo fia nalu le mouloa i le lang i le tela na ngā luenga le nei e whai I. a o le whataoto le ala tātori e a ngai konga e le mouloa la e whao ngā i me kuruku a me pio pio longa i a mouloa I. I. ma le kongi ngā ka whengalwa I. Ya. ma ta sila na i tu tau tele ka tala na ngal pone wai ai si mouloa e ola el kusine i ka lo el fechau la ke ya wai ka el fechau ma le fechau mai ele fechau le kusi fechau o le asi I. e fa pera si mouloa e la umala el kusine ku ke mai fa I. Vai mania le wo o le. Tanu tu lai melo fiona te siri. Ya, o la wale ma ota sa ia ila matanga e temina e tu lai me ai to tono malo, ne ha o ma le temina le sio mot. Lo ba ba ia tu di to tele o fai pule. E te vai atu le ia ko se di mata sanga wa. La se fale o le si fai pule. Ia va penga vo dis fai pule, fai ka milionga. Ya, mangi ia le ka ka ngoa le vai pa ngoa le. Ya, ke va kia e te le tau sanga, la o sia wa le fale sa ia. Ya la te no fo ia. Ai sia. Nes la ngona. ai le melanga I, ke fua ia me te mau. ia le me ke mo fuai i le me ke mo mai lungo I, Maro papa. a go ngi fale fa ku pe mo mai i lo e tong. lo mal I, e ver ku pe I, ke ma ku le a fale ngai na ru va pe ko se o a pinge tapo I, e fai mai fata o bene to mo fie I, e mai le fata umo mai e te leo o lo papa I, papa me fenga tala
ma o mea la mai wale la au mai ya nga ki ke ala ko ai wale au mai ai le spalo no wa au mai e ko ngia male la ko pe ma ba fa pop mo o kula ngala ai ele como calbea na o ia o joa kalimba le joa singa fa ole o fa ka solo mai me ka o fi ma do mai fa fo mai va e ka o fi ku ngai lo le ele fa ka mai fa lo la o fa mo ku mi fa ya o que va ficar foi lá como tu ele lá to ya wa mo nga luenga ma no ai fa foi chili o come fa fu o ala ku fa ka mai ma dia da ya la le ma que ola ya la na va tu fesidi la nga lewa fa tonu no wo tsa mo wa ai I mo tai te tele ya fa pe o shot ele a koalisi ai mana ia foi vai a mala masembea fia foi de tunu ya olisi a mistana ya Allah se fale lo fion de decidi anga kama ke mi pu na tu lai mai ai ole ana se vai fa la wa fion de decidi ya mea ai ale fale o lo ia le mo ke kua o ka se fale kaki e fale so bo ya ade sei batu ba de ya fa sufeto ina langa mene e nem faina alo fia nem faina nai nei we me tata me tofa e va makua on mele ma tofa longo Allah se tupe ade de a cose midiongos kokong se fai put fa felanga no ale me o kakai on fait mal là que le fallait faire como so fallait faire ma so fa e fa te fera fa ka lu ha fale o ai ge te voi o le ka wai ka la fu mai o ma su ko chano con le lo le so tala fayat ya le la to probable mea omega masami ona mafofoglia tanga tai ofo ofo mkua ofo também professor afualo o vácuo mas ofo ya te loa le ai o le sidia tu lava o mea le tata no ai ya mania lewa e sau no de so tala pe tu langa ya man ya belo ka falo no foi o mea sau de veke e ko e alu de veke ya tati ia a kongo o wala ka me de veke ya polisi na tu langa finale va ta pule sa tata no mai ai no ya ta fa mai wa lua fa po ma fiame ya ano fatu le ai no le ai ma to le voi ele tivosi ala ulima fiame la fionga tapa fascina sa fesilingia ele autostala ia la auli ile lato suile au mai loto fanga ia ona watu loa leo la wafionga taita sili manto vaenga fa abu fai fa taita inga wa uma fo yo na silingia la wafionga ele o ia se to sui ona e ia tu langa ete le fia tautala ia ai te fa alo alo to va o tama fa punefu ola ia la sa tama fai ia atari mai ai loa la au me nga lengo fa se pese a kuai wa uma fa ai poipo le fai poi ponga le nga ia ba wa ka kipi mai foi tangata le ia ona ana kunanga le wa on mele mato te do mato e dei fa ke anga fia mela uma la udi na fai fia me e te alu e kali lo modianga paunga ia lo sa la udi fa mai o le ulu fai po fia me ia kiria le me lo fion que si la sa o marshal salonga tau ia na matune le la sa fa mai la udi uputo fai ma dia la
Hello. Ia, sauno pela o fio. Ele me fai on tupu se me whapea. O le whai tonu o le malo. Ma si tu ngai? La mata mai a on iei mawhawhonga whapela. Ina ua ma palo te koe fai whapauai via mea. Le lana matou le tali inga i mapuama. Aliela. Pela le tulanga le la ua ngofo makau whai ni upu tau whai. Papea. Tulanga e le tuangai o matou le tuangai. E whapewe o le anu o le whaisi whainga whapewe o le anu mai fia me malato o e leo ma whaile whai unga kukuri ai ia ma ua paleala Mariela. Tutuni e malpale mele e o il whamu mau ele mfai o na ngalo ya bauna mea. Mariela. O me whau whakasi i le vao te tai o le malo. E wa pe te tai o le vaega whau whai o fast. Ele mfai o kupu se me whapea. Boi. Ia matu ngalo i ta. Ma do lava whakatai. Matu whaafia ko i whai le po. Ia na whai la upu. Fio tu foko. Tei matu oa kafi. Leo la tu hula matu whai whatasi me. Sau le pesele i tapipi. Mariela. La fia foi la ua nisio vai no o mele le le whai. E matu te le whapela o whai atu. O mea nga whai ele i ai fōi. Ia la ulim fia me. Ele ma se mako. O le mele an tau no whai. A ua whale a ngā mea sa whai. Mele le sa whai. Mariela. Matu te le o whale a ngā. Boi. Le wena whai la upo na po. A lufia ko e pese o pese. Era upuma o salapo. Le fi na pese. Mo idele. Ia o ngai le chapipi fi ma ko e kanyo. Wa fa po ingar ko akere ko o fai pesenga po. A le mangai o le sauna po. Wa inko mewa, wa ku wa sui mai le sauar ki kala ia. E ai kama o i fai musika ia saia. O e chapipi uma. Mariela. Fio aku e pese. Wa ia la tou le rangal na fia. Ya, wa ko le mangu o mai al kona. Ia. Manua la wata o i at le pese dia. Paftaia mortalinga le pesidia wa foi pepe toa pepe fou ia matulanga fil fato fala inga me alofa wa foi. A le pesidia se o le mele wa ye yo kongo night club wa usu le peselina tusi le sunga ya sinapi po longo vi. Ia e o fai kokongo fale a onga ka maiki e wa sau moku le tunu kuai ngo mai pa loka se fa kingo kola la se la ngongo e la ufion ke sidi se va venga me po ele a ora kula mai ko ele o ka fai fia o mai le pese. Mariela. Ale o le pese.
e mo toi o mai mai ane sa fai wa tonu o le pese le wa put in proper perspective pe wa kasi ala wa inga e ko man ko me mo ine Mike ta ngalo e ka me ale la o sa ul pese o ko ya mai uma me ya Pare kulanga mawa ya pare stitu tau wa mai feitas ala mato pese ya mako ele ya se si e fi falo ya longo winga na o manatu tata ta matu faia ole o mako fia iloa awa mai lo fai peso la ya le ka lengi ol faku pese i lu me mo i mo vai ya mo i de ol kula la nga ya ma au mai lo i le faki e fia ya i tata le o wala yo nga maka o fia peso Pela wala ke kilo ko e foi pese misilu mo e foi pese si ya manga yo ba pese tu la foi ko makawa pe o foi au fale nga bea o mai fakul pese al me ko foi ola ko faz o peixe calma e foi nem foi ele faz que ele lá nem foi ele faz que foi uma mãe com é que ele ficou já ele uma painha que ele lá ele sim o ma fuai o ma lo ai femere ile oe ma fuai o sa mai le ya ma ka mai mo me fa ka wa fa se la weka o mo me o va mai ringi lai senge o va mai ringi lai senge ka fai mon modi de lai senge o fala mai ringi senge o me ma wa ma e non mi bella ki brabia o me sale ai la se adu mio nga pese pe afa pe o ka kala mai benga ai la se adu bia va me boy kop mai le pese nga ele ongo moli ai nga ilo le pese le wa fainge e wa kakau fo inga nga du se se mo lier fai pese le fai nei wala nga la fa me fa ka wale cha pipi fa mo sainga pero me le tau fesile to le fion de decide longo vinga na o le sunga le fai pese le na fatia pese le tu sa lis fam sinonga le si fam sinona ya te au no matala no fa metelo to le fo o le pese le tu sa le ri le kusil pese ku sa ka vika le ai le kuspaia yo kusal pese le longo vinga ya amu ya foi nei atadi o fai ma perfecta i lungo le o penga fai lan fam talaina me sa ya le la me pisi dai nu la va le wo fakul da ko pese ai ka wele cha pipi o fa ka fa mua ka wele cha pipi i me ele mongi ale wo ma so ele me finale e dai ma se se o fai ele cha pipi e fa makala ka nga ave ni va ngar kula fongo wai ma ya pisi dia pe tu la fono le yo ko nga menga e o lo menna ona o lo le no ai fa ona le fai tu lo se matuta ya te fa foi menna le ai awala na ye insimea ya e simele ma ke ma fo pe ai tai pe o le tu le nei o le mai a fa masino
leo mai al kai mi ngai ele sawa lengo o fo yo on semo ele stau fo lengo o le fai pule o sakapuana mo de leo ke whakarikari po a whesa waingo ar kongole. Lunga. Ar kongole ngā. O le fo e tau. E a fia e le melea. O sorry, kwam kau kia. O le la e a fo e mai e fo i mori mau. Ela o te whatel tata. Po a whesa wingi ngor kongona. Moi. Maadira. Ale foi o te ono tapai. Ia ni mori mau. Ala tou o tira fia meia. Mo de. Ale tulanga la ele umal matau. Umam jaman to foi iba vai aso o fisili ya la uni pon le lo se me ela o fisili ala la o lo o vai a tau ma dia da ka we foi la ko lo mo de ale tu va ka kale ya se un po sa ko lo ai o ele tala longa va vekele le o somba ko lupe vai bai o me la oma wo man kilia ele kilia se me va ve died of me la na le a ke fa ka o tele fai so na fai ia fasili na e vai a so ia iba na Maria da al tawalta o malaltu e la veoso mai palau. Ai oso mai murmuri. Ua vo. O Samuel no kau. Lau te mana tuala na sanuanga na mai o lai kalang er to ina tangata rea na ya o kene rola po ai lea o kafa o le fai mai o lea o kalangi ya ane lau fai ngetam sinonga wale alu e tau le a lau fai mai ya ongo whaukuanga lo ia ia te ia la le alu e whai langa mori mau ke mi le leile sa we ka umeda tunu po ai le kalang e roa fionga le every fair na fam talanga le fa mai o la kalang o tule por tanga tana mali wai tu a ya le winga la fam talanga o le a ka ka ma dia la ala fa ka o a fe mo ponga el ko le a o fate il per ya matola ele kaliala o stili le fai ele iba vai a sole na fai la stili o i lo la u se nega mali wal kamale la le kalia mai la u le mercado puma ono ke aka tu no si kai fau foi ngale nga muni de ben ya no ngovinga anga mfai kau kala le ya o ka mai ka ngaka ia wa mera wende ya pe ro toi fo ia tu anem ta upu pe ya le ben ne to fo ia ya terminei ya o lo ede umanam ta up fa fedan mele wo de kadi ede wo di ia ale wo mai kadi mai nungo open failan kadi mai po de ai fa mai fanga la et kula fongo wa e foi lo kusi pasit kula fongo ani mele lo fa melo ia fau ko inga la ko ana wa mai ko kadi mai ko fa se fai unga fam singonga wa de fai unga kula fongo ia le nga o wa ai o tu la fono me to la fonga matula fono me to con kalaka business ale pa vangal na le e a sa o
tau fie kongo me fo sa o a ngai no fai donga ro poko sala na e ku sa le ya le ba na sta o fo lo ia ma ya dan la wa la ku meio ke karian nga fesidi vai o manoka kan ngo sa rofa makala le ga le hello ya sa no mat la e fai ama kau ngenge fu mai ya ala la ba mangai la ba ya la tu disi mat fesid ya tu sa lisi ya tu langa le a finale PFC le tu lo fiona tete city ya itu nangale we nei ya e mo mia la mala malama to tele no maru de tinu ngol moto Samoa ya a mesha le fale nganga mayo me ya tato na batau le wa batu nei me uma nei ya e fiu foi me e finga le fa ma na matu a pe wa ku mawa ya tangata le pepelo ya ke lo pola si fa u punga e wana le la fa nga parot ali si fa u punga e pe la tar fatata ya si uso le pos tamari le na rat ya le wa ave loka e finale e kaunga malala ya tu sai ma me na fa le ngai oi wa pe wa kari kongo ano nga mafofa le si o le na ma na ya wa moku furka kan nga ras fadele e tam ma na ya nai wa furfa funga nga le tunu ya tadi mai ya wa fa ma nga do yai na fa mu film mat si di tu langa le ai pe yo si da mo de wa le fa funga le tunu pe wakari kongo ile tunu di sui dia le sunga le ya skuka man si de fia o boi le o mai tono tu spia sini yo ave tala no e manufe ai e lo tala no e tangata whapea e no whapea anga le mo whai e longa fia kanaka mai fia i loa ma whai mai anga whaasala launga mai tawai e le i loa e lato uma nei ngā fia i anga whaasala ave i loa le lato tausanga i leo leo eu leo o le whonga kaka game kua makuia o la whonga kua mawaya e ngalo i tangata o le mele e fifi e pai e le o kuangi o maka e vai o e whaingo fia e ka makiki o nga sau sa pingi o a uakulo paku se so se sia whaingo fia nga whakau inga menga e ala o nga le pai e tangata on tula whango malusta i o tula polo le ma dia da ar kanaka la fia kanaka fia i loa fia mal e mo kwale mal mene ele ni ua bela e whango e lonti pake songa la foa ingi upo i tangatole e ka kia lo whai maa ma wairi so i pua o si tangata e koka maa o ngā lule e whao i le kaui masui e tu sai mana la fonga i e whai o leo ngā mea ia e mana mai i la tō uma mawhau e le maua ia a whai o ia se tōlua ma se whanau ia wau ma e le koe mai ia mo ine dei kaluai mo le whau kouka e man plofo e upole tuku o le kaka e poko e le is whau kouka o
Wale sao ha. Ole tulala ana sawa ia. Pakingo le mea sawa i koe a. Ele aia se singa ke sila fia ma whaakingo i loa le ia moli a wha. E kei o ngā ua tupulei. Ia le whamoe moe e o ngā mea tupu mois. Marieta. A wale koe o ngā moia. A leo ua maua. Ai o ngā mea tupu mois. Boy, ya, pero le tasi na sidi sa sidi try. Ya me sidi de fa wa I ta no anga da so le po da so falaini. Ya, le ala wa mana ya fa mai I de ta pu le. Ya de fo fa fonga baru de tunu e tele ambo yanga si nei fo ya tamari. Ya tu la fono. Ya mana ya lo sa no me lo fio ngate te sidi no le umata pu. Fa fe wa o le pepese de cola, pepese de sopa, pepese de pelenga. Al mele matot va ai. Ya, nei me ane ke wa tutu mai si o va nga ye e de HPP. Ke lo fa peka ngaka ai mai fa ka ngu me ya, a me ye fa ka ngu se va nga o mat ko va nga fa fa. Ma nga ya vo o ye fa ma na ma pen ma maru de tunu. Na nga se ai. E whako a maua mea ngā whakule mai le ta pipi. Ja, le nā mo wat. A wai le whai e vaenga le mea ngā, ar me mua e le ilo whai. A le a ilo whai, e o le whasoanga le lusala wafe le ngā, amkala mai le atino. O le ofe me saia. Kua le loa po le alu koe ngā whainga. E a fo e fai se fai unga e lusa la wafi. Lusa la whaatskulu ia e ate. Lewe mai e la urikaunga wapaku langa ia akau. E pule ia. Lewe ia kule atito. E le skauni. E le pui ngā la mo meo upe whai kere whapea. E sao le mela e whai mai ai a le atino. E le wakua le kupe le a sa wakua le a. Vai e le la ko vai apa. E wakua le a ko. O le tele ngi o kakai. Vai. O le piko a me kongo na. Alfa le pe. O le wakele u whai el vanga le me le a bioko. O te mua ua le mamlama po le me ingo le a bioko. Mo le me le a bioko. Ua le mamlama. Ia le o whārongo pa ke pesa o tāra o whārongo ai. Whai me le o mana o le a le me vinga o so e o to le nga fai e po kala me le nga ro le milionga ke si mali dima fa me o le la fa lau mai ia o ke do se do ngoi o da sto do me le to do masilo ia ai le fa me vo mana fai e le ma se me o lau mai no ngo vinga e la ve mai la to ia tailo ia na Ko mai ma ko kopi. Kang va ko kopi. Ke ua lau mai ai ma ko koe mori ho le. Ia ona ola to da fai mai o le la lau. Ia ma nei foi a fa fonga mai le wa sa no atu. A mai non ko kopi. Ia e. A mai ma ko kopi. Alo mai a ma ko ki wa ga safia. Ma ko moria. E ma kere ma ko popo. Ia le pon menga muso e men ko kopi. Ia an me foi le fa mai ia li situ. Wa fa mai. Ia me ai ar va ngale. Ngal for mai ko sui. For mai ko sui. Do ngala ka su e se me ko ke la ve ai. Ala la ve ai ala to ila to. Ele me mo. Ele ai ma se Pangu maku whakau, pangu whalenga nu, maku whakau isai. Dari ada. Mo mua nga. Ana mela ngā.
a whainga i ni whangua. Ma whakau sainga. Ia la kou iloa. O fia mea la whawa ia. Ia whangua ka. Paramo e wala. E kauranga maoli a fia mea. Ida ki panenga o kuainga bai kuale. E kauranga maoli a fia mea. A fai fai whakau kai no por kai vao. Wa sai por kai vao. Ia kau whalanga maoli a por kai vao. Ma por kai vao sa vai a mea. Ya, o me la ngai le langa ba. Ya le wala makanga. Ya kanga kare fati. Ya. Ele mangi whangua. O kai mako el mako fisa i kai. Pau sa wai nei? E maso stau mama ko me ba ai la ya. Ma ke lo uma ya ka fe wa. E ponsa. E al fe ya ko la winge le fin pa sia ko kai. Pa si ba. Ya. Ko ki lo ma ko me la fa. Ya le fi. Ada pela ke sia ki nga pa. Ya, so ya te taritonu ya o ale melanga ale halo ya sa no mai melanga ale ko so mai kai o mai lo por kala me fai ku I fale e na o fa ku ko kai lo ka pe ko kai ya ale mesi di davao o mo pele mambado de moto sa movi ngole tu no tupu mo nei olo e marosi e wa ki na le to inainu Io ia leni yo e mana ia foi wa pe o se ave de yo me ye tu yo no ngovinga na pe spai longa de ta o mai yo o le sina me ala mai ta to va de o sa o le va de va ia tu da tu no le fai mai yo me pe se ave de ala mai ta to va de ia le afo ia le deranga fai mo simulator e ke lo kulo fai o ai lo amalele lo kula me ia le la le ka kuba il me la valele LA lo kulo le va ka ku le me le ma na o seu ai le si me la crash me la va le a o como simulator le fai el poco le o ai mo me pa la el mo vale le e fa qua fil muri la alua mo mo fa ka ai me ka un fai e ora la va ku me so waka pu me lo waka ala e lo waka ho ile o que vamos acabou waka mo ku ala ka na ko skusi e kai mi ga le sa wa vale le kai mi ka wa Liki wala ades ka ko va de ngo ban va ngale la ve ki mi fai da ele pasi da la va ngale fu de de ska ko va de o ele vai pasi ele avea se vale il con simulator era o ver vale il con simulator leni LA o kangora sewa ga ile me vole ku mai ka vale e pe ole ale le valu le o la vo simulator o lo kwa maka ga uma kwa maka vale na ya mane fortunanga dia ole musu bai nu o
boleh lavar ko inga ya fatia okay yo dai fuai na mado si ba usia na po karame dia pa no longo foi de tunu ya wa tele o me bo mana mai me ya le mato te ba ai et vai ya me se foi ya tulanga na o foi sa bon me no va ai ya tulanga esen me lo ye petesa ya le mai o de tunu yo mai de tunu e fi si ya bon me ia show fa malo de mamalo de ole da saporo de HPP so se ya me se porta to tunu fa lo tele me foi ba o lo fa do to duai si tanga sa de pasa ya tan tonu a ngata fa soa le wa ta pena foi me mo la to ya ba foi de dum na yo sa mo no ngala ko kusa ma ko ma o ko wala fai foi ko penfiki pe penfiki de ma ko fa foi yo ma do alto fa ma ya sa no ya fa umarta ko kalama Era uma suia suia foi pule falioli o le HPP ia va pe foi mato comiti fatitoa tapelanga momoli tuai ia le fa malo le tu la fiafi ai da pe mato mai ia o le tupenanga le nei o le ana matau no afia mai ai a faikule o le mana tu fatu olea mana tu fatu olea tu fata si lea me upa o lo ia la le sa o faikule o malama ave foi va malo il committee raptor e più la tolea e aí lo lotto il salmi on la to le lon fa foi na realtà o malo ma dia da e ma ve voi mo fa foto fa pitoa e le mo fai al melene e le upu le upu e le tulu e fautele il fale o mo dia da fautele le fale o sapa e li fai strate totas ma dia da se tono strate totas al falco analea falco la lolea ma dia da non tu fantasi lolea e ela ia fofo na teneia o fatto otto il vano fa fai ma dia da au voglio infatti non là e ma tutte fono e per ma dia da ma fai al ballo il matto na a wala masal e fono per ia ma tomo fai e vai tutto e wala o la pea infatti non e on matuanga ile e fai le fo ma dia da tanto il nostro il meglio le leadership ma dia da leadership le leadership ole upuna fasino il tete inga o se malo ma dia da ma o ile i tutau e te lolo lo ia il fare tonu fofolo al temile a wala nei tuai a wa tuai e toi fofolo tu ma ola le patau mo ide dei a ia fofolo la vel temile a olea e fo o le mtau mo ide dei fai mo fia ile on to e fetala i ton ma dia da lo wingo le mea se tu la i ton ma dia ile upu ole uta ale porto e fetala ma dia da lo wingo e te tilo i pa fita audi e o tu le mai ma dia da
ia na toe fetuna ia ile se fai unga e lo e le o tal se ngai tengi Maria e da. fa ti vai Maria da. o kolopole kolpo wa e o al malo Amerika Malaysia kilionga o anga kupe maua Mo ele ele. fai na ia fai me o malte metas fa solo Paso el sol. Melena e whanau mai ai le upu e te tau o la whai sa whai unga e whai le choice whele mea a vi e whamomo a whele mea e fufua te tau whaso solo le whatinonga Maria da. le whai umai malol melena e te prioritize Maria da. Prioritize ia mea whai na vi e whamomo malo Amerika au ke le lo po pasa fulu ngalu alu ka ofile ka pungi le malo le chakupe close down le malo le chakupe Mo ele de. a le ka whakakari le Congress e palemenge pe koe pasi se pe pasi le kalaku Maria da. e le iyo o ka ko malo e mea e le ka pungia ngalua ngal malo o le chakupe Maria da. ai o ka pungi le malo a kere lopo pafia o ka pungi e so se malo e tau tele le vai i ana tupe mau e le ngata le la ai o le lava e a foi e ta orto whainga whawai mai ai le teimi na tulai mai ne whainga mal Mo. o le teimi o Israelu ua ka oko ala tupe maua ma o ala tupe maua masani e whalangolango i ai malo umo lalango la whonga e mai o lato tangata o le lato sao lea i le lato malo o le sao lea o tangata umba i le atina ngā tau wātiae o le malo i le ia maua pēta mafa mō tangata umba Maria da. le lana tau te le mele o le lafo i le ia fai sau uma tangata umba i le tūlanga o le whatupeina o le malo Maria da. e whaina le tupu i le teimi o Israel a vai nei ai i le vai ngā awa tāwita mai tu ai ngā skururua o Israelu e la ufaitau iai over miliona ia fita e whate whio na whanga whika ai mai sio la tu ai e whai la tu tutau ai me ai o isi me whai o le una ia o e tau amalo ua maua mai uma le au mai le tau ua malolo mai le tu whai ai ai ala whonga e le kausanga kaimi lea le vesi ai le malo i se lai nga kule mai ai ua umaku i ngo foi kavika umaku i Solomonga umaku le poapo e solo mai loi si mau afo mau foi nga ia ngai ua te ko mai le si foi tupu i Israel
ia e fai aku e fai la fonga ai ke fasio ki umal ia ko kele ke al te mile wa o ina wa mamau male tua ia le no Israel wa kele mama matulanga fale kong kulai mai ia le no Israel ma dia la le awalala le tasi sa fatu pe mai e malo ia lato ngaluenga al malo o le fa malo sia wa le ai se tulanga ko le ma fai ai o na fa pe atu ia fa belo sa pula o pe fia mo le ele ia ma se con io se la fonga ta fa pe la na fai e pure che lo ia e la ia me fo ela na a fai tu la fono o me tu la fonga fa malo si trata uma tongi la to la fonga mo mo patina e nei il tanto malo ma dia da o malala ta pena le fenga malone ya wala e fa tu pe ai a nga luenga pe foi on au taua ia swinga de tele nei ai o tu la fono sa il tu pe la fe in se la volton io to te di GST la fe se la vivo fa ja, la pensava al te mo la fonga umalala te fai fuori ka koting mo la sa u fam kala nga mai nga ngafi fanga lo koting o se wala le fanga ai masini fa malo si ai company uma fa masini e fai fatau on a vakula lau patau e tala e ave olta la e lima su sene on tu file la lima su sene per va per la nella tala e te fa mai la lima se fu sene al kai mi ala e mawel merga kunga elo fa mo e kai official kite mai lo el kite le na fo mai mo lasso e lo tanto lunga e kele ia compagnia e lo tongia le la forza mo le con pelo la con la forma mo ok mismo que lo que fez a facao são suficientes este menino fez ele sentir pele faz qual é aí se fiolo malvan agora qual é como le olhamos olha mas sim faz qual é ele se que faz palo silo com o sim olha lá au te langola o whaleolo o makikele ia e leo saola ko la whaka. Leo saola to la whaka. Ai mesela mo meo kampani e lengia la kumasini. E ilo ai le te leo il whatau. Wa ai lo saolo il whatau. O sao foi malau la whaka. Mo i Ja, melala de te. Mo i sosoani ai Malo? Sosoani el malo E sosoani mai la malo. Ja, sa mo tala tu loa. E rengi fai no pio fai el malo. Mo i Ora ma tu pei o mai. O le afo focato. Togli la foca. Fai la fai la
Awa malo umaya. New Zealand, Australia, Amerika. I. Lai whakaura ko observa. I. O sainga o Pelkangia. Lai whai avoi online mai la ko observa. La langa lai nga whai lau kusile whai pa Pelkangia. I. I meye whale tonu. E whai ko mai e malo ngai whafu. Ma dia da. I. E me whale kongu ia kupu ngai. I. Ona mana mala mai foi leo la to. Il whaunga ingo la kupu ia mai. I. Ma do da. Whai whaunga se. I. Ia le langa. O lea e ka kusi ia le tapipi vai so uma. I. Mai loa e atunu i whafo. Malos te lea le tuangai le i tono Samoa. Mo i de sa noanga ro fiona te de city. I. E de sinka mai maros. Ele va pela e mantua fo. I. O kankai e fala bukto tele mala malo. O kanga o ngai i meta watinae. I. I universite ia sa mako a o ngai po mako. I sa ko a nga fakasi makangaka nge. Awa ia mo meu courses ngai. I. E meta o sotusi, tosi la fonga. I. O mo meu meta tau te watinae. I. O le mela ngai kai ngai. A sa usa valia a tunu fala bukto te tele i la. I. E fai fingawa. I. Makako? I. Awa e o mai ele vape o mai. O mai ngai o kaka i o foku ngai. Ele o kaka fale ko. Ai lo kai. I sa o nga fakasi malako. Nga weekend. O mka upuai. I. E kalangoi ma pele o la ko. Sini pular kulang ale, sini pular kulang ale. I. Maulolo la ko kalangoi. Fala bukto ese. I. Si mo mai foi elato, se elato manat. I. Al mela nga so se malo e kule mai ai pio. I. Le se mele lo e ku fa. I. Awa so sa mali fa foi o akala ngo ubai. I back. E kalo mai foi a mako. I. E voi le si na lo tia tia. E a makakul makalo nga temori. I. E a voia ka malulua. Mau ko vai fale kongo le malole e nei. E ro temori mo po salpo. I. O vive la calo la lo le uno felga kalo. Ya mamma lo la lo le uno felga kalo. I. Ma poi ya inga ma me fafo. Ma la vola la. Le tele wala le foi ma te fa ngai. I. Le metonu le sa batu nganga ia. Ia malosi se tu ngai. Mo i de ya malo si se tuanga. Wa malosi le tu ngai le foi malo. I. E tu ma titu vai malo. I. E pela kurai mai ngai kai mil ngai. I. Wa makiki vai ale malo kai mi uma. I. Wo pa un malo. El malo se le tuanga i. Ba ko ke kilo mau ko ai me. Ia ma to tala ia la ngana ta ko por kala mele fa. Mo i de. O ke le o kala ngakula ini me fale ko. I. Ale o ya le kala ngakula me le kupu. I. Ba wala fale ko muia le sa fa ki wai. Ma dia da. Le la wa no ki ngoi. Makwa la kawaku le me le wai lo ngai. I.
Makualea ia masia wala kakau ngalai no whaia mea o fongo whalai. Makualea ia masia mapua kakau. Kupe mai mau. Malai no wha mau kupe al malo. Il whai o whale pongo whalai. Kupe mai mau. Kupe mau ansia. O kau ulai makamalawa whai fok. Nara mai o Samoa ngapo. Makua ofu pala ki o me whafu. Ai o mai o ka ele a wango o whale le o whale le whale. O le whale whongo. Ele ku malo e fia se lau whale whongo. Ai o mai le vaenga le wha mau kupe whai ele whale whongo. Mo i de. Ale la ua malama ngile ku mafua. Whai ai. Mo. Mai maka ngā kele le mafua. Mo i de. O ngā langa whai. O le whawhaua o le whale o le miniska. Whawhaua i kupe le malo. Ia. O ngā makulole o le lisi o le whale. Koe pa u i le kanga ale miniska. O am kousi tila la e mkauki o le mea whai. E la bedua. Ia. Ae makuale e kalseka. E nga makuale ali al mako kumal. E makuale ia masa meka wing fai. A ole ua lua whakongunga. E makuolo mako. Lale meo le akau whai e fura ngā whai. Ola ia le whale whai o mako lisinga. Kata meo mako whai mea se seo. Waka kulor kupe o le lisi. Mako ngā whalo whaso le kumalo. Vai kou le lisi wako. Pesa. E langa maka upu kau le aki ngai o le kumalo. Lea kalongo i le whale lea. Ma dia da. Lea whamalo se koe lako. Ai leo se mea sa kau whai. Mo i. Nā o mawai kupe le malo. Anela kulora le wehia. Whale o le whaipule le whanga. Pafou. E whai ai le o whisa kakongi. E aku mai le whaipule o wailo whaleaka. I e whapera wha. Le miniska. Ola au ka ua ia le whale ia ta singa. Au ke le loa le koe ngā whale kua bawa e. Mo i de. Kua bawa e ni whale mwhai. A le whale a le miniska. Koe whai lunga mo no whangua kangu. La le winga ngā bea. Whangu whale nganu. Al whangua mea sa loko. Te vai ngi ko fiki le angai whai. Al ke der kupe. Al whale leo se, al whale ngofo. Koe whai ma swimming pool. Ma kia mai, ma kuo mo muafe, ma kuo me kuai. Le ai ma sesti o iei ko. Al whale oku le ai o le avoi o le. O le kai whongo aku. Kai le ai le swimming pool. A o se mai loka. O le lato lama whale. Ai whatupe tupe el malo. Le la wa mangingo ngei. Le mea ngā rai no whai whaaru. Whaamarivalea ngei kupe le ku. Te lere tupe lau whai tau. Pena pe ea furu milionga tupe mai mau. Pale mo le ku e moka ngā luenga. Kasi ngā whalfongo. Ola. Mo. Kasi ngā whalfongo. E me whai ngā whongo ai i le mu. Mani tu malu. Ia, ai kai kofua le li o le mu. Ma ponga o. Whai na ko. Whalfongo i lumanga le o mai o kaka mai Afrika. Mo. Kiro a le whale. Rala yois. O le whalfono lu.
e fa mele si kai o Afrika tole e lengi me fa pe Afrika ai sa ai e longi fa le fa pe e mo mo ka ko ul po e o kur kai a mo le ka wa mai li onga o mai a li onga ko fu li onga mara kai ave ak ele mo e Afrika o la li onga makai ka male ango o ngaka wo e o vai vai ngaka ka por pa ko mali chika pa ka kele for pa ko alka ya o me ko ki nga fai le ele milion ale nga ma ko o le fa o lo inga o la ko vai pur maka kia e maka kia le fa fonga anga le tunu e fa fela ngai me a fa pele e ko mai na fa dal malo pe uma ke wa ku dai mai le cha pipi e ko mai na fa le wa ku ele me ska fa ke ele ku malo o fa e lo fa ngua wa fa lo fa ngua lo ya fa maka kia ngai mea o le me sini o nga maka nga o le fai ma maka o le kilo aku sabo a fai la mo dia ya disi ya di nga bea de ko pela ko ikumado e ka wala mo dia o maka nga kai e fai la ko fangua ya pe wa la ko fale a fale malo ya banga ye fai wedita paso amale ya fai mai ale bat never know ai de batu le bando lo fion te sidi fa tai tuai ila wa bando e wa tu ina mai fa bando mai te tata no ma de tu fa manuia le tu e lo wala ko sa mai le vai gale o ko me vole ko ku fa la ko milio ya la to fa la ko fa malo ma fai la ko fale ya no vinga la tapo la ko fale wa fola e mangien me le fai o tapo kalame o fa no fa pe ya sa no mai do fonte te siti e fe o lolo mo e lo ngalu e fe o lolo mo e lo ngalua ya de ya fai ko do fai fa wo danga ya fa mo mai le o fonte te siti ta maftanga male baro de tino o vai aku a maka foi nga le nga mai le mioka aka ka e fa le nga ngol ka wa ya fai karia la ko pe fa le nga mai ala ya wa ka wa dai ya ole ala tu de male o ma matafsit pa wale me a finale e longo tu pe o en menen o fa longoi ye fa pe ala fa mai e o mai le kongu tapol midionga ala pe dua e pe ko ya lo fa mai le tunu oi longo vinga ola pe fa so ra ko ola pa ho pe fa pe ya sa no ya lo fe te si de fa umta kalam moria kul fa malo tu le malo melni po ya tal no nga foi fa pe o le fa li no malat mo e me te tau mo me le te tau mo de a walta tu a ya tu le penga palota ma dia da ai alenga ngai ilu se me te tau ko stawa ela tu ma dia da alenga ngala vai so ia tu tam fai fa malo si trat tu bela to Maria da pe ana vatau e on tu le fai un altro taia Maria da e le telitolu so ia fa nga ka ko ma tu i tu malo e no mai ya ta spo nu fai mai ele la tu su il fast fai e fiat e olo
wa malao le ono o le tumalo e wole I pale nganu pale nganu fai no le yo alo no vinga le spalot ya no tu la lo le no tu ya si mata ya lu pe yo le wala ma to no ale wala o valongo ya la pale to mi fai tau filmato sui le saudo ale sia fiorale e fai se per la foi oe e fai mai sia joe Maria da era ele o tau fiore suio le chapipi da e lua stinale la muai malai fa usau e le fatti noi non su se o io le uai tina le hanno sau mai e le hanno uai ia fai pule le tumbalo o lauli baia ma fa usa la tu el fa usa le ne fiafi ma le fatta la norma ia o mana tu fa tu kumla Maria da se me la tinga I tu se ma fo se mo I de le o sau ia Stini foi ia mamlama le o tala no atu tu langa masalti e ma sale uso le sau fa sala lawa na matau ia Sau no mai dai sau no mai da film te sit ya sau no mai le ngo nat winga le la lo fa mesno ia tam fai tau sa mo I de ia le tunu nei le tunu file bu Maria da ia ale pai uma upole fiar ia moliatu mo bonga le nei dai da mo trato uma samo ia bo se malo longa le nei po al fai militar manuia Maria da ia vi belta to tai ia sui fu mai manuia Soi for ia no film te sit Toi lua sua mali minute o Natale o le itu lai fitu I sini au se tālia. Ia o le tato pokalame na ma le fionga te taisili e pe ona iai nei po, mo li ai fo il wha malo ma le whaafitai, le mafuta mai al tato langlango mo te Samovi ingo le atua I le tato pokalame ma le ia te le lava fo I tato sili ia le awa uma o Natalina ia wa fo I le fo I pokalame ma pe ona masani ai I asa uma ai te tonu ia se I toba atu I le vi inga leo I le pese lea ia I toba I tata pokalame
tautua mo Samoa uelo aloa tausanga o oe ole toe iuta ia upu fai o Samoa maile a matanga e milava inifita uava e manua ile no foa inga ae mama upea o lango ole va awa ole atuana teta itaina Eino alava ole tauta i poto ia solo uloua E tawi mai le langi lo uso i fua tautua Le heita pipi Aloia yo faiva Ia fata mali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Mafa amua mua pea le atua Ole a upengana E te taua i ole taua Omoli atu le faa fetai I minisita umaole maota Ele tau faa ilo aina Awa e ngangana o ngā luenga Tele atina e ese ese Ua manui ai Samoa Watu mapu e ai taua I motu uma ole Pasifika Sui fai pule uma ole heita pipi Malo tautua Ele ngalolo tou sao tau Moselumana imanuia Ele pa ufua sena tau Olo tou afu ile pala pala E sila sila maile atua ilo tou tau tinga Sango atula imai Se itato tali sapai Manuia o io lima awale melea Aevi ia ile matai Lo finanga lo fa atau sala ya mali ese ito ese usila sila Le heita pipi e tau tairo tatou sa Le heita pipi Aloia yo faiva Ia fata mali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Mafa amua mua pea le atua Ole a upengana E te taua i ole taua Le heita pipi Aloia yo faiva Ia fata mali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Mafa amua mua pea le atua Ole a upengana E te taua i ole taua Omoli atu le faa fetai I minisita umaole maota Ele tau faa ilo aina Awa e ngangana o ngā luenga Tele atina e ese ese Ua manui ai Samoa Watu mapu e ai taua I motu uma ole Pasifika Sui fai pule uma ole heita pipi Malo tautua Ele ngalolo tou sao tau Moselumana imanuia Ele pa ufua sena tau Olo tou afu ile pala pala E sila sila maile atua ilo tou tau tinga
matai Lo finanga lo whaatau sala ia mali e se ito e se usila sila Le he tā pipi e tau tairo tātou sa Le he tā pipi Alo ia yo whaiva Ia whaatamali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Ma whaamua mua pea le atua O le a upengana E te taua i o le taua Le hei ta pipi Alo ia i o whaiva Ia whaatamali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Ma whaamua mua pea le atua O le a upengana E te taua i o le taua Sui whai pule uma o le heita pipi Malo tau tua Ele ngalolo tou sao tau Mo se lumana i manuia Ele pa ufua sena tau Olo tou afu i le pala pala E sila sila mai le atua i loto tau tinga Samoa tula i mai Se i tātou tali sa pai Manuia o i o lima awa le melea A e vi ia i le matai Lo finanga lo whaatau sala ia mali e se ito e se usila sila Le he tā pipi e tau tairo tātou sa Le hei tā pipi Alo ia i o whaiva Ia whaatamali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Ma whaamua mua pea le atua O le a upengana E te taua i o le taua Le hei tā pipi Alo ia i o whaiva Ia whaatamali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Ma whaamua mua pea le atua O le a upengana E te taua i o le taua Le hei tā pipi Alo ia i o whaiva Ia whaatamali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Ma whaamua mua pea le atua O le a upengana E te taua i o le taua Le hei tā pipi Alo ia i o whaiva Ia whaatamali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Ma whaamua mua pea le atua O le a upengana E te taua i o le taua Te sumartasi minute o Natale o le itu lai fitu i sini au se tālia. Te tonu ia leo whaatalia le tātou whasotainga marehiro le tātou pokalame.
ia ua foʻi le faaiʻuina o le tatou pokalame pei ona masani ai i tatou pokalame vai asa taʻitasi a mo le foʻi le faamālō ma le faafetai mo i latou uma lava o e na afio mai le asoanafi piki foʻi ia latou toniga ia latou mitiafu ma latou pulou pei ona masani ai mo le ai faamālō ma le faafetai atu ia te outou uma lava i le lagolago mai ia me se foʻi nisi lea fatoʻa fai foʻi ona ave o latou ofu a laʻei lenei aso ia ma o latou pulou ia faafetaitele lava le lagolago mai tatou pokalame ia ae toe faamanatu atu ia ai foʻi nisi ia ua toe oka mai foʻi latou o latou laʻei ia o lea o loo maua lava o tatou laʻei nei i le tatou ofisa pe afia maua sou laʻei toe faamanatu atu le posiva ia po o le tusi gaigoa a le ekalesia metotisi Samoa ma tagaluega salogā le sinoti i salafai sasaʻe ia lea e tausi matagaluega ai i le suga le faafeagaiga ia Reverend Asosili suʻesuʻe ia faapea foʻi ia le e failautusi ia taotua i tagia ia faapea foʻi i le teutupe ia tiumalu tupu ia lea ua taulimaina le latou tusi lea sa o lauina atu ia mo le latou tusi gaigoa e fiafaia se latou tusi gaigoa ia po se latou posiva foʻi ia i le valaaulia faaloalo mai ai ia le susuga afioga tofā uō ma au mea mamae o lenei afioaga o salologa i le aso sefulu ma le tolu o setema lua afe lua lima i le nofoaga o le maʻatulimanu hall a le ekalesia metotisi i livapulu o le ono sefulu ma le tolu Sutton Road i Ashcroft ia New South Wales lua tasi ono valu ia e amata i le afa le valu i le taeao le sauniga lotu ia tale iva ia ua pai le malu taeao tale sefulu le taeao faamauina lou aʻaofoaʻi ia tusi valaaulia faamaupopoina tusi valaaulia a sefulu ma le tasi faasolo ipu o matafale a le mafutaga i sini ausetalia nei ia tale i tulae afa o le tasi o le taumafutaga o le auauli afa le i tulae tolu le afiafi ia fofogaina lou maau ma laufoaʻi ia tale i tulae fā ia ona i faaloaloga le afioaga o salologa ia ma taumavae ai foʻi lea mo lea aso ia e sainia lea faasilasilaga alo ma tamafanau o salologa i le mafutaga sainia lea faasilasilaga le taʻitaʻifono ma le mafutaga alo ma tamafanau o salologa i ausetalia le sunga le taʻitaʻifono le fioga taʻitaʻifono ia talenga ia seumanu ma tamua faaliʻa i le telefoni o le ofata stolu fa o tasi ono lima ono sunga foʻi le failautusi ia pauli ti o talaului i le telefoni o fata siono o tolu fa ono iva tasi po le o fata tolu ono tolu lima ono fa ono ia po le te oloa o le mafutaga alo ma tamafanau salologa Reverend Falo Vaumua i le o fatasi o valu lima ono lima lima fitu o fatasi o valu lima ono lima lima fitu ea o faasisilaga lea mai le afioaga o alo ma tamafanau le afioaga o salologa i ausetalia nei ia tatonu ia o loo feagai ma usugafono le sunga foʻi le te oloa ia Reverend Falo Vaumua ia faapea foʻi le taʻitaʻifono ia ma le failautusi ia loo iai Samoa i latou mo usugafono a le ekalesia metisi pei ona outou silafia nei foʻi masina o le masina paia a le ekalesia metisi e ala lea i lana usugafono e pei ona iai ia tala ia a o le latou faasisilaga lea ia ua le o toe mamao foʻi le aso lea aso sumatolu o le masina o setema ia fai ai lea faamoemoe ia ua foʻi le latou faafouina o le latou falisā ia po o toe fausia o le malumalufou
ala male mila e tapua ia i fo i le afioanga ia i salulonga e pei ona o tau whaafonga mai ai o tau fonga i nātu la tau whaasitilanga. Ia mo uma ia e to alua la ia sui o le tātou maota Samovi inga o le atua o le vea i le mafutanga lea ia o le fionga i le komite umau o le kalesia metisi ia Pauli ti o tala ului ia ma le tātou taitaifono ia le sunga ia seumanu matamua whaalia ia manfalitua ia sinta ia Pauli ti o tala ului ia whapea foi le tausi ia ngafo tifulu ia o lātou ia lo ia i tono le mafutanga le alo mtama whanau a salolonga taton foi mane foi le avanoa ia si atuai foi ia moli mauina foi fa moe o si e kalesia lea ia o lo mauapea ia tātou ofu ia wā foi se fia whaatau so ofu ia lango mai ai i le tātou leiti o nei ia maua le avanoa whaatau ai foi lo la ia tātou polo ia o le ofu whaikola ia whaasu tā la ma le polo e lua sulima tā la ia matamai lava le size le large ia whapena no atu le wha XL ia mo lātou o e tino puta ia me se la tātou t-shirt lea ia po le ofu e le se kola tolu sifulma lima tā la ia pe a fia mia fo iso la ia wa le tātou lango pea i le tātou HRPP ia malana avanga tau whalau iloaina leo le tātou kola ia o le pelenga ia whaatasi ai fo i ma le tātou super pe o na saunoa ia le a fionga le taitaisili i le nei fiafi. Ia o le whai unga o le masina nei o Iulai. Masina nei Iulai ia o lea o le awhai ai le tausala online. Na ia tātou sui tamoe uma lea wa whatapena mo le tātou whai ngā pālota i le aso luas funu ma le walo Oktopa. Ia lea wa ia isi wha moe a lātou. Ia fionga taitaisili sui taitai ia e meisel vaenga whai atoa. Ia o le awhaia se lātou tausala online le whai unga nei masina. Soasoani atu ia te lātou, ia ma lātou atu fo itua, ia lātou itu malo. Ia e meis fo i whaanga solonga pea o le tātou whai ngā pālota. A o le i o atu whai ngā pālota e pei ona iai, ia tau Silvia. Pei lawan tau whamtatala i nātu le tumutumu wai ia tātou maota i pētesa ia nā tumutumu. Whai lawan mea tau mawhai a sa uma ia ma mori le vai ma tau ao le vai inu ia tali ai fo i sua mo lātou tali manawa ia mes fo i lātou e awhio mai tua i tua ia ma mese le motu tele i sala whai ma wai se wha amalo stino ia a o le i tā ape atu mo ape toi tu umuri atu e pe o na awhio mai ai e mori mai a lātou sui ia o lea laua ia i fo i se manatu i tātou ofisa nei le fionga te pau whaasina i ato le foa ia whapea fo i ma le tātou porkalame nei le maut Samovi inga o le atua ia e toa tolu. Toa tolu tātou sui lea e tāmamo e i le o le fionga i le taitaisili ia pe whatoa o mātou neilan porkalame ia me se fo i le superhero tātou porkalame ia le ala i le pule ia ai mai se ia le tātou forma i le professor so i forma loloina ia dokta le ausa lātou ia to tolu ia lātou ia o paanga le maut Samovi inga o le atua lo o whaavanoa mai o lātou taimi ia tātou te taratara noa i lunga o tātou ala ata ia ese mai ai fo i la i le professor o le tau whamanino ia fualo ia e pe o lātou ia lea tātou tala noa ia o lea le atapena e o i le whainga pālota ia o te le loa pe wheo iai ia sa tau finangalo ia ai o finangalo le fionga te pau whaasina ia e mais fo i tātou lau nei tātou li tio e fia wha mau popos tātou mea alofa mō lātou nei to tolu
ia e mai se fo'i se tātou whesoasoani ia mō le le laumua I Petesa, mo le maota I Petesa I whaipule malava o lātou o e o lo whaatapena. Wai le ngata fo'i lea ia e tau fo'i ona ia I tātou whesoasoani mo moli atu I Petesa. Ia e whesoasoani I Petesa mo le tongiina o pili o tātou moli. Ia e meise le tongiina o le tātou lisi I Petesa lea tātou teno folisi ai. Ia a o le whesoasoani fo'i nisi mea o le whainga pālota o lo tātou o sauni atu nei iai. Le fo'i lai tau whaatau ai fo'i tātou mitiafu lea tau whesoasoani mai ai pēa I tātou whaamoe ia ai le aise tupete le maua I tātou mitiafu. Talo atu ai le anganga o le whaaloalo. Ia I pā anga umal maot sa movi ingo le atua. O le a lava se tā la I te mawhai o na maua ia matatu lava I le nei a fiafi. Se ia o lava I le whai unga o le masina lea I whai ai le lato tausala online ia o na momoli atu lea I Samoa o tātou mea alofa lea. Mo nei o tātou whaipule ia to atolu ia a se mea I tutoi ai. Ia e fia tu atu I tutonu o tātou ofisa tu tutonu. Ia wā tātou whasoasoani atu I mea o lo whainei tatonu nei lava vai tau. Tele lava le tātou pisi ma tele le tātou mau mea e whai fo'i nei atu nuu tātou te nofo ai. Ia ai le wha tauana wina fo'i ia lo a au whasoasoani ma lo au fo'a in tā upulea. Pule lava o ia I lo fina ngalo pe e te fia langolango tātou whaamoe lea. Ia ai fia tongi fo'i se maa al tātou pokalame le maot Samoa vi ingo le atua. Mo le tātou whainga pālota lea I le masina fau. Ia ai mai se tātou whasoasoani atu. Ina ia tātou sui ia le fionga taitai sili. Ia ai mai se le superhero tātou pokalame. Ia ma le fionga I le tātou professor soifua maloloina. Wa levan tātou mafuta ma le professor soifua maloloina. E le maua lava staimi ava noa e whai eise mea whainga mea alofa maoia. E pei ona masani ai ia tātou maalofa aloalongi ai lunga o tātou ala ata. Ia ui lea ia o tatonu o se ava noa le lei fo I lea. Ia tātou te whai mea alofa atu ai I le tātou professor. Ia o le soifua maloloina ia e mai se lava ia tātou tātou tama ia ma le superhero tātou pokalame ia o tala atu lea ai lea la sauno atu ia tole foi whaamalamalama atili tātou mta up. Te lava inu mo le avanoa, te loa foi ia le avanoa foi lea. Mo mo le atuai whaptai tele lava, ta māma tina o tātou maftanga le maota sa movi ingo le atua. Iono tupu mo nei e me se foi sunga I whawhia ngainga ma lato whare tua. No whapena na lato tatalo, ia mo le nei wha moe. Ia, tau no mai le whainga malanga lea sona nafi mai Samoa, sa tu ua foi a nisi foi o tūlanga. Ia masi ia sia lava tūlanga I tātou I Petesa pe na saunoa I nuu. Se li poti I lau mai tau masi tūlanga foi na mato whasoa ai. Ia, manuia mea mai Petesa na whaateleina o le vi ingo le tua. Ia lea ngai mai foi na maru le tunu. A mai le lato lango le tātou vanga whai. E ala foi a tōsi le sila mai le ato le na sama. Le ato le na a mai aia la eia. Whai mea lofa mai e le tātou whale inga vina le whafole e le. Ia e mai le la e mo ein uma. Ia kusele chapi pi luma. Ia mai tua I. Ia mea lofa lina mai whaftai mai mo le whasalawina le lato whale inga. Tai mai ein Ia mai fo ile ili tausala, mena na ili tusiale HPP, sila waso mo le kola mal pelenga ia e kapilipili ile tausala wa fo ia le tato pokalame ia mai ili. Ia mai fo mama pine ia ia pine la ia mai fo pine ainu ia mo le ali aise mato ninga ia le fetu le pine le pero pine le fa pena ona fa manatu tu pere mamaru le tunu. Le tāu o nei whainga pālota. Ia wā lava se ai mo Samoa. Ono tamu whai mai ele tātou vāinga whawhai. Le vāinga mua moana, le vāinga lona lua. Na tāla fia mai I Samoa. Na le tātou HRPP lava laewa wa whina le ato toa le me whinga le o suenga o tusi. O kika. O kika.
batu le ia le banga vina le malo le ia na ia le pasa longa le malo le mai atu ia na le chapipi ia o tamimita I lava e mo meu ia le sa ma tata no ma le fionga fo ia le tamaita ia te tupe le tatu HRPP ia le tamaita ia lofa po te lenga fo ia lima manu ia o tātou ia lo update lava te mi uma lava o a uma tupe vatu o ia lo whapenana na awe fwere tare tupe wa fwere sila tu la fono malo ia o tātou la o la lava i wa a to uma lava tātou ia o isi vaenga ia tiri musu e whamatala tu lunga ia ai e whanua noa e whinale ono ia na o le malo e whaere tale tu langa na o peo mena e lua whinale no whiwhia e whamatala atu ia le melo I o tātou vaenga whawhai e o se fwere fia fo e faise me alofa me umane o tātou me uma ia batu petesa e o ki kalelean ave foi le famo maunga le malo e le ngata le famo maunga lo fai ai u lungo le tātou pokalame mo le lawina lo swafa malo ma au ia al famo maunga foi o wa tele nei me ia nei ia e le fa lawa e tangata nei tele o me papena wa foi langa e baku oki e batu lai o ia e tauna fa lawa lo o matupe e batu ia le tati whaalongo atu le tele nei mautupe lafo e vaenga la. Ia e tele o whaalongo atu awa au tātou e le ngate lungo o penga te whailangi. Whaamawina ia mea uma lava le mauto sa mua mole lumanai. E batu fo I petesa. Whapena whina ave whamaunga le malo mea ia lungo e whinali ia maramlama me whapene. Ia le HRPP la ia e mua malaya so se mea. Ia le ala umaso tai male. Tamai tai te tupe ia o lo whapena lawan aru lava tātou e le umisi ia pio le talatu nā mo le vaenga sau noa foi le sunga ia in ue tu sa foi mtulanga wa e fise manatu ia langa lela fai ngā pālota ia le aso tōrus fumal le aso fai unga ea le masina nei ia la fai ele tausala te loa pil tausala nā mo fai puli uma lava Talwai ona o tātou e tūlanga e sere tātou pokalame. Ona o le whionga te sili, o le tonu le tātou pokalame. Whapena foi le talainga i le hero tātou pokalame le sunga le pule. E whapena foi a Dr. Leusa I nunga tātou pokalame le mauto sa movi inga le tua. Ia le alena tata noa foi a inu. Ia le awhaise tātou me alofa nei to ina wa loa foi teimi o tātou whasoa. Te leo teimi e wha mai mau lava ia lātou teimi. A wafoi le whaamaramlamina o tātou, ia wafoi tātou whiwaenga o le whaamaramatili atu le mamaru le atunu, ia o lātou la ia manatu. Ia o le alawa se sene, se mea lava in whain, ia abi se tātou mea alofa, ia a wafoi tātou pokalame, ma le tātou whamunianga, ia e whise waenga o le tātou tamawhainga, ia le amamoli atu I le fsoswani e fo I mei e tate waai e o e tangi e limasi o tātou HRPP, ia e tongi asina tātou maa, ia pie whapitoa moli, ia au le tausala le te whalongo atu mō awhia uma lava I lātou, ia pēa lai whai le whai unga o le masina nei, ia a peo tātou, ia le la tātou amata. Le alava se mea ta maa matina, to I lua lava masina, on tātou mapu rola I rea, nango winga, ia tātou wosi taulanga, ia mamoli tātou taulanga, a manuia mai le HRPP, o manuia sa moa, Nongo winga a tu lai mele HRPP. O lea lawan mea na e whai mea lofai I alua ngā. Ia manuia mele HRPP o lo I aile anawa tau e wha manuia uma I asa mo e ui lawan na te e fo ia to tele lau tu stala. Ia lea whaina. E lea beare te o nei tu stala ma lato whasas launga. E o lea se fua le manatu watu a tele lawa I lato ne le I le baenga leo le whasa. Ia e anga waa fo I lato e mauane nei wha monianga me la lea. Sau no le nei ale whionga te sili nei a fiafi. Te ai mo o tō lava. Ia manuia sa moa lava. Me la lea, ia o teimi o le whinaunga. Teimi nei, tātou nau. Ia whaile tātou pārota. Ia mawhaina tū lai mele HRPP. Ia whamunianga mo tātou lava. Pera tā latu nai le si vahenga nā o le whainga malanga. E nei si vahenga tu pia tala noa e nu. Malo whaafitai ia o le whamitalanga atu nā mo tātou no tā mōhi I ngore atua e le lava le whaai ua e tamu whainga I o lea lava tātou te roto I lava ia
Te tonu o tau whainga rea ni HRPP, tau lia fo i o tātou ia o se le tio, o karame le tio, o lātou umai le fia awai nei meo ni mawhtanga. Ia le awala mai nei o le lātou sosoani, ma lātou foa ai, ma lātou lango lango mō tātou HRPP, le ai mafuai o le tusi uma o tau. O tau finangalo ia malafo ina atu o tau finangalo malafo ina atu o tau suafa i le tatou tau tupe ia alofa ia li male manu ia wale fa maumawina o lo foa ai ia wa e alu aso ia e sau aso le lope o so walo le atamo e mai ai fai pule le HRPP ia e ui atu le HRPP anga i lunga le tatou malo tele. Ia, mita ai fo i leo le anganga pe o ia o matua ia sa lango malo si mai tatou HRPP ia talsia ia i le alofa o le atua awana o le atua na te silafia tatou umalava ia me fo i o tatou lumanai ia mo le manuia. Ia, te asina vaenga pa te tere nu, e le si vaenga fina le mo le silafia fo ia i le vaenga fo ia sa ua o le ofisa o leo sa pai foi ia matu tatanuanga i nai pesili foi sa tuina foi ia awa foi le tulanga lea le mtaupu lea ia tu au ia ele lei lava le na ua pe le ofisa ia matu foi le tapenanga se vai fa maunia mai e mtaupu lea i le sunga ia skuka ia po le fionga foi famina ia sa ia tonu ale temina ave ai si usone ia na ave taunga malala. Ia sa papenana mo mele reporti ia ono tūlanga ia mene tangata pe tolu nei tangata na whaiamurianga ia o tangata nei e rin tangata whena le to tono le maro e pen whapen tangata mai to tono vang whai le HRPP ia po vang whai fo ia le fast le ai tangata e to tolu pe o tangata whena le tuma oti lava lato ia len sa whai e fo ia whamamanga mai la ia e tolu ia molianga natemi tasila le wo umana na finale na faia molianga ale sila lua le ma fo na ave sunga ia skuka ave tafi o se fa uma nei au te le tu wala sa mo fa longo wa lima ia molianga ale afionga ia famina ia le fo te taliton pe o tai hawe bato e fo intele o si molianga e nei fa pela ni si aina walu e molia le tamari ile ele na walu e fa maulia mai ia wa fu fa fonga anga a me sili lo o sa bo o tulanga umma nei me umma lava e se taua le se tulanga finena o fisili ele ofisa o leo ia pole amo o tua ia o na maua ia le tangata na mali wetu au pe ese mafuanga a e fo ese so swani ma to ia wa te le lava me o mentato ofisa ia le talala me le ofisa o leo to le foa tatala lava noa a maua se a maua ni mea e finale e mo mia matou o le tatala o le whamsinonga le ftoa o matou o le whamsinonga whatetali le unga o le whamsinonga lea e vinga le mela lea o finale o le whauwhaunga ia au tu atu lana le ai whaatali leo le lava e mo mia lava tātou ma tātou soswani e ai fwoi nisi o finale o mesia le taavale lea e suene leo o le van ia sesi e ia ia sona ma salo po ia se van mo leva tu pe se van mo leva lava na finale ia ona lava no lava le official leo o lo sao le lea ele nei mata upu po ina mali wetu up le lava tatu anga ia tu vanga longa lua ia pertasina vanga sa tele ai la ufam talanga sa abi umma pesidi ia sa tali mai lava le official leo ia le lava tala lava no to le fua a maua lava e maua lava ia watu langa o le nemta upu. E tonu lava e te tau lava na maua le ungo le nemta upu. Ia e le whaia pālota, ia maua pere onu sai te le lava whamatalanga. Ia e le mwhaina o whamatala i lungo le ea. Ia iai lava te tangata o whanongo mai o lo iai lava so tai mea tato pokalame. Ia lo mo mia leo le tele o ni mau, ma le tele o ni me whapenai no upe o tasina vaanga whaasao atu lenga le hi tangata o wifa leanga me mai na walu o e whai ongu. I le iai, i ni mwhaina whai e to le fua na walu ia mautinoa
lango tātou vaenga o lo sa lia po aina mali wetu au. Ia talat nai nu. Malo whaftai ai mo Mika Felice ai mo Tovia Filippo le sili mai le tau o tatou mitiafu malpulo. Mitiafu whaikola ia e fast food tā la. Tatou pulo e lua su lima tā la. Ia ma le tatou mitiafu e le se kola ia e tolu sifulu ma le lima tā la pe afia mana o le mitiafu e le se kola ia tolu lima ia ai fast food mitiafu whaikola ia malona pulo. A le mita upu lea ua saunoa ia ito le fua. Ia o le tusi mai le matau senga mwhapea mai i le kangi ia skuka i le taimi sa kusi e ilang whamakalanga fo i lea lan whamatarang. Ia, vaiu. Lea lea vai mai vaenga lea. Ia, mo lea tu lava le whaftaitele lava ia whaftaitele lava i le fionga ia matai ati osa whaatonu ni umata ia lea ua tusi mai lana lua se lautala e tusi ifo lana lua se lautala ia mo le tatou posiva lea ia whaitaitele lava lea o le a whaamau ia tatou api lea ia o le api lava o le lulu le ua uma le lulu le ua whaaiai le mea o le Tatou whainga mea rof. O le tatou whaatau ngā mitiafu, ia lea fwoi o le ato e whao ngā mo tatou tausala lea. Tatou whainga mea alofa lea online, ia po tatou tausala fwoi online. Ia lea ua tau au mai le fionga ia matai, a tio sa whaatau nuni umata, ia e meise fwoi ia siona ali, ia manusina te te whano to le fua, ia mo le lua se lau tā la. Taidaf. Matai whaaftaile, anga le lei i le tatou tama ia mai se foi na ia tatou malo fa aloalongia i le superhero ia mai se foi ia le tatou professor soifua malo loina tantonu la to tele ia le mamai o e fia le pokalame el professor ia wale se taimi fai alo ia se me alo famoia ia le amaua le abanoa mawaise fai nga me alo famoia tu sai foi mal tatou pokalame o le tatou soifua maloloina o le ala fa mai al mata o tustusi i fa pea ai fia kama mama fa mai i skuka e le anga live ia ai ele kangivale ia longo wingo le ula le e kusi mai i tato ia longo wingo o ia len kuskusian mo li mawas kama le enu oni tava vabe na le da wole ungo le le si mea fina le morsi le fia i le fams nonga lea ia sa whailoa fina le i le official leo ia e tūlanga uma nei o lo ngā i elm tāpu sa tali fo ia e tu sa mamea te rin tātou whamtareina pau lava le mea e lo whai e lato o le mea ia file mū le atunu ia le alawe i le sunga ia skuka ia tātou lole lei ia se i le koe a ngā mo ia ia ngā mo la tovia fai tala ia le lau ta vai atu nei ia ma losi lava le tu la fon pa wala la o mata i le porkalame a le twistala le ia lilo mai ava maina wa momo lava lo loto ma o tia ina ua tutulu ia fai porkalame le ma twistala le ma tala no fo i mal fai porkalame ia se umanu ia po a fofonga mua fo i pe ona whaongaina. Ea, salfo tu stala lea matua te le lava lona whaaleangaina. I lunga pokalame ia tangata ia e o mai e le inio lato wake. Ulou whafonga mai Samoa. Le inio lato fōlinga. Ia e whaaleanga mai e ito tele mano le tunu e ofo ia maha ua. Ia le fo impa whaaleanga mai e tu stala lea ma. Ia, ma oso mai ai loa fo i malwhaleanga skuka ia i tustala lea. Ia, sa siringia lava i pe e se alma fua anga wale alua i ave santangi wana pe fo i lana a fio ato tapawasina ato le fo il ofisa o leo. E fia ma ua sa o pe moni ua loka i skuka nei te ufa stala i le sa. Ia fa pena fo i la le malanga ato le tustala lea ia lilo mai ava maina. Na te fia iloina mea sao pe ua tau fia ai po ai foi ua po le foi mafua anga o tau finga. O la fa pe uma ia leo ai el watu ia tu stala le fa ulu sana tangi.
ia pita ia ne ia na saunoa lava tu stala yo mai timing ana le aso fraile ele ia I lava sona langona na te fia moli mau na te fia moli ina le tu stala le ia skuka la fai pokalame le ia skuka o le atu atu pe ia I le atua e fai ia ila na ia pule ia skuka ia ma fai le tau ia skuka ia e tu samal fa le anga ino ia o ia ola na tama matua o fast tolus fulu tau sanga ia mana yo na alo ia o matua te le fa ina o ia ma sion to lua ia me sion na ainga o na tuangane tu lang fa pena pe wa kau mama fo inga yo kuanga nge kusai ma mea I lunga le tato ia tu singa I lunga ia e me se fo I o video fai I lunga ia e fa pe ma lava le mea na o mai fo ia te awia I taimi fo ina makua I sau ai fa le ngai na la tau ma paula bala o ia tali ai ma tau ia ainga ia paula bala mea na tau sila fia o ke le fa pe nga ia paula ne sili no tau ilo o te le fa pe na ka kia ko I pe ia la tau ma la tau fa le anga I le ai ma singo ka fia ke pole a kula ba ia la tau a ta tau ia maua pe file mu ka kia mai pea ia kia fai kalia lava ha uma fai le finga wa kulunga inge ia a le wa tato man malo le wa malepe lepe te tonu tasi le mafua angol malepe malepe lepe fai nga malo le ona o la to lango malo si kaukala I upu ele moni malfa maoni a o le lau wa vale I lunga o la to singam tu langa fa pena lea la wa tula I mai ai la I la wa ia sauno ia lilo mai ava baina ia wa langona lava le alofa ia ile tu stala vi ia fo ile tua ona olona langona fa mangalo e fa pena fo ia fa mangalo fo ia wa pe ana fa pe fo I o te fiakawi masui ia skuka o ke alu fo I fa uno sa ukan la ngai ke le lava fo ile fa inga wa o ele li ile ai le ai ma se fa maunianga o nei mea uma ia ai wile ia o tu salava ma ua ia ma le fionga I ali no mai aba o fa manga no fo ia ai te tali tonu le to atele le mamalo le atunu o e mo e pe mo lia kanga kange ia ona o lato le ma fa ngangana o le mea la nga o so ilo wika o le fai mai o le alava fai mai pe o le fo ila moli mau mai ia tu fasina manisi o tata o tustusi watu uilunga ia le atawa o ke le lopo ia se ako to le fo wa o ke le fia makamaka I mea ia e ala lana o le fia matamata I le nga o we le se ono sa I o ia te le mawaina me alofa le ale atua o le ono sa ia ai fai te le lola po ia se ata to le fo ia ai na o tu fasina ma uma te umalu le sa ta umai le li poti e umai o le tu ilunga ma te wata ma tautala ai fai por kala me le live ala auli pe ai se ame wale loka ai mato ai loka ia alewa loka ia famuina ia te au ia o le anga lena loka ia te umalu ma ai ele ini fa maunianga manu malo te umalu ia ma le fionga ia tu fasina ile fa mauniala to ele ini fa maunianga o lato mea na fai nei ia fa pena fo ila o fionga to lo ai no finali to sei ele loka inga na tau fia ai fa tamsnonga ya melewe nei le fionga ia famina skuka ia wa ave tonga malala loka ai te saula te le rola po to e maisi tamari ia tali na ana famsnonga a pe tu langa na yeti o malu tu fasinga mai no ele a mese lava lai no ia ele ese tu langa fa pena na moreina paula si tu finele mas usolia ia sa tau fia pe mena ia e ale fa pu mai I tu langa fa pena pola me wale lo kai nga ia ato no na o nga na fa pe ia nga ia lo kai e mamaru da tu la fo no sa mo fa worsa no nga inu ia o le tala atu na wai o le wo fa pe o mai lunga ia matou ngoa ma matou wata o le ne popoi o nei tangata ma la tau fa nga ina pe ki nga kele ia popo nga e o ia la auli ai fai pe la auli ia mea ia unoa ma se fa tangana ia e wile ia koi pepe ia
e wai o la uli fo i lea na whai mailan po kalame i le aso wharaile mtustala. Ia o au lava la sa whaatau ma ia i talai a ke ofo. O lai sa moto le afoa awa le oi foloa la e lokato le afoa pe awe e tatau la tau te sila fiaina e tatau. O na lokato le afoa ma le tatau por kalame nei pe a whai awa iai se mea se wa whai nei por kalame. Lea te tau so o le alava i lunga o po kalame video uma sa whaasea ai e te ne malo whaasea tu i le whamasino sili ma na whaai unga ua kele ai le vevesi o le tatou watu nuu whaasea tu fo i le ao le malo i le ngofo umi ai le whaisana sana male lenga i whaafi le mua i le mamalo le tunu o mea umanga i whaakanga. E kanga ia ke oe lea le tangata sa so i fua i Samoa. Ona e whasea. E ame lau whasea. Wafo i o lātou. O le tausia le tātou mālo Samoa. A whaina e ke le fia mga e lakun whasea ia oe. Awala ke koe alu i tatonu al whaipule pe tūlanga whaapea. Lea ngai latu ai whasea ia oe ma ki ngā ilo ma whauwha. A se upula whaapea te whaleanga la lātou tamali inga. Le aila le makua isa le la le mawai tangata ia le fo ila wo sol fa le fa ku le fo ile le fa le anga ala uli lunga ma fa pe mai e na o tangata le HRPP le o ya le fast le wa kaloka le HRPP ya le ale me ole kaloka I fo le HRPP e se tangata ia na o fa ila to tangi e winga ia I o le mea nā le intau fia wai loa tangata, walanga sos tangata lava. E pe fea me ke kapua iai ai a whaleanga o esesi, e me whaila manga e anwai, awa lau kangi le li le. A whaila o mea umai au tautala iai ia la uni, ua kakau. Leanga e whaleanga fua tangata o le HRPP o laive. E tapua ai le HRPP ai pe fo i o fast. E le isisi o whaleanga fua tangata o le fast ia. Paula mane mea le inga o whaia kwa ile o fe maka o kanga ka le fast. O le o mai fua lau vale mai fua por kalame le ala ma fua inga o koe fa fo ia kua ia ila ko kala ai le ngia o kala nga me ala nga ese ai ke nu ese ar ke nu ka ko e alu kula fongo ese ke nu al va en ala e sanga sa lo solo ko kongole ole moana ia ma pisi ia la ko faina e le fai mai matu senga nu sunga ya Michael telefona ele avea se afirma I se maili. Mike, ia, e lofa mai se uso. O te loa le tau loto ti ngā I mei. Maaliela. E vai oto. E lafina afia le tua ainu. Ia ono tala, talafo mai lunga ia ainu. A wa autu ua tala ia talafo mai ainu lunga o Pentawhailangi. Ia nai loa lolea ia lea leo le matui ia mei e whi tangata e whawhitai whi ai ni ulo no on sai wa no sis tangata le whaina whao awar tata pokalami ia lau sunga Mike ia on sai uso mo I lava ia e le mawhaina me se ai le nganga tole fua le ngole pokalami a tātou e au lava na utau tala pe ma le whaalo alo e ui lava na lei mai le tova ayu talafo mai a tole fua ia e vai ia tātou unusai, e pauana tau sanga tole fua, i tātou marili o lava ia tole fua e palawa vale mai, ma whai ia winga matanga, e unusai tātou wa tātou te manu malo, ia pe a alu tole fua I lalo, ma alu lo tole fua I lunga, ia ma tātou whai ina whaatasi, te mineila, langa lewa sau ni tau whaleanga se tasi o pokalame, le pokalame le mantua whai ina o suali si pokalame lea, le ala toe lava le whamsinonga le toe ai o mai lor tātou vesinga mele nei le nau whamarurua toe la tātia se o whauwaulanga le na su mai au e lauri na su mai lau e lauri mor sila fia ea e le sau lauri le whamsinonga mai le temi mua lava le na iai ia le fui lana o hau I Samoa ia le fui sau a nganga whinane na pau lava le mea na fia alu le whale whamsino i le whale leo nanga mataulia fo I whaupunga ina talafo mai lunga e te vaai e o tole fua e te leto e fo I atu I Samoa le teimi a te alu atu I Samoa le teimi ana e te alu e loka oe ia e na o whaile iai e hongo sai au te popole mai fui a te au popole oe ia te oe ia le alana o ale whatau nula o tala
ko ke aku lo Samoa o ke alu ai ave o toi mautinoa ave o toi tangamalala ia le lena o ai o fia mautinoa po ave le sunga ia skuka i tangamalala ia le ave ia le wo fa me te ale fa ulu lo tani ia te awaia ele le nganga ia tole fo ai muli la vai upu mo fa le dungo ia a fa pe fo e ola wali ia le tau tai ia e man venga ia nga ka me tole fo e ku tole fo o Samoa fa tari ia mautinoa ia ave upu no o ke ka loka o ko ma fua mai i le tau fa se lea le la wa vai na be beshirta to tunu ai ilia o leo to e lua ia ma sino fai nga palota tato wo ma le loto ma walalo fa mangalo i tangata nei fa se le tunu o lea fa no longo me no moli mau no ta milo Samoa le ai wa mala malama si o tato tunu pele ia e ia lai i to enga ia la to te fai me fa le anga me o tato ia tato ono sai lava me la le Mike i on sai o le uso fa te tele mo lo fa soa o te loa lo loko ki ngā nanga o te loa o to isi tangata na tele i tala le sunga ia skuka o te loa le rei lava i to ainga sa tele i tala le sunga ia skuka la le tau atu lo fa i ulunga ia na vai le ngoa Mike wa Mike o matatou ia pere tulanga na ia te tonu ia na o le tulanga fo ina mataulia na ngakele mai loa ia whamakalanga swaenga le ia ulunga upenga whailangi le kaufioa a o ke ama wa ia kua kulo ilunga le video skuka o ke karikongu wa kaungalo ia o ko le video le skuka pe ia ngala wa ka ape kulunga le video kalu ko fai mai fua ia kia ia marekele fo ia o isi me ia ka le video le sunga ia skuka na auto malo le pole ana fai le pona sa pu ai loa mai da le nga le video dia vo umi tele na tati le video le tato ofisa ia le ala fito a nga si video dia ia le moli mau va me silina ta wa da sina va nga lo malanga i Samoa ia wa fia lava le ala te fata tali le se voli fai pokalame ia wa o tele ita i tangata le fasa o te fa no ala fai pokalame ia la no la tovia le na bel tala se ma se e toi mana tangata le ala le te fata tali ia fai foi lato fata tali ia tia o lo fata tali ia lato ia tasi la lato suila fasalau ia lawa yo ia fa longo mai la o tovia patasi maleli ile o sabea ia sabea a fai tia lu Samoa longo mai tole fota filo i Samoa ia e nanga oeli si tangata sili ana e fai amene le fa se o le tunu ia mal pokalame le toto ia malis pokalame le kunselani ia mataulia fo e ol pokalame ngale me ai nga o inga savia kulo fa fo nga ngale ku inga saulele ia fai kau mai nga act manga mo kula fo act via io fia mo fai ia ia ele ana amen ko le o ia aven ko le aven ko kangi Samoa wai ia pe ona o tal no telefone mo o ke leilo inga nga onka nga kai avengila ko kangi ofisa leo ke leilo a ola fa longo ia la to fa matalanga i lungo o penga te fa ilangi kala fo mai iskaka fa peanga o e avere ai fa ifo ia leo o mai ba kung fa mau ia ole ana le be wale o ia aveng fa mau nga pe fa ing fa mau pa ai le ana sa no ia la awuli ila na fa matalanga le na fai ia o le sile mo toi fo ia tu ai o nga upuleanga nga fai kia mo lo sila fia la auli ele ngia upu nga fai aku ia ki oi o upu lava na au lango le fast le nga fka ngofi fai ia te oi ai ka waia ai le ai masinga o le mafua angala na fai ia tangata nei ia mea ia fa apea se fa longo ele matou nu ona fa sala lo le wa matou no ia avaku le makongu ele va fo ia le matou ia afioanga ele kanikongu kanga ile aingi ngi folinga awa ai masalo ai an tanga tai faini folinga ia e fai me ia se manua tau tonu ia le matou afioa ai ana fa pe fo ila tonu pa wala fa matalanga va ai lunga walele ole a fight ka ko makamaka nga video po fele mesa o po video maua po video ka ngaka nge ya le mela ni na e fa malia tua ia la uli len fa pe mai e o yanga ia e onga o fa matalanga fa ila uli tili i fa yen fa matalanga onga fa pe na ia te oi
o le tou lava au langolango e ana whamatalanga na, ai a whamatalanga sa o a le whainunga ma Pokalame. O e toi mata ia, le ai ate ese ngole mea le na whai tangata ia ate oi, whaapea o au tala. Ma le mea le na e whai ia whionga taitai sili atu le epa, na e nofo matipi tau talanga atu le epa. Ai avatu ai le video ngau, ke le ilopo o lo whionga po o ngisi o kou au. Ai avaku ai le video ngai ave mo li ai le whionga taitai sili la mentupu. Na avatu le lei lava le tatou video moni, ia o le sau talanga lea le whionga taitai sili whapena umala. Le mea lewa e sau noa iai, e whapea mai e onga o whamatalanga na whai le ai se me whapena, pau lava le mea na o tautala iai, o lo pepelo. Ia, pau ngā. Peo tūlanga nā inu, mana ia le moto le paa, ka sila fia peo whitalenga le ngā kai whale. O me ia, na iere teimi sa matua i whaleanga ina ia inu, ia ngai fura le vaenga lea kipi, ia le tautalanga inu o le tali e tuai tangata le mawawhau. Ia ai mai ia lau vaenga le piforinga mai e sili tanga whapena whai la o le mea na sili na matango fie o tātou video o Pokalame e le avesese video e to e su e mai whamtalanga le tala whatai tai la e nau whai mele video lea le sunga ya la uli ma lato e mo mori ai morianga whaapea o whai atu taitai sili o la ua ma le sunga ya vaele lea na mali waitu au ia wawatu nei la le video na ia watoro tātou a watu le video mo ira, le video a tātou e whātu stusai i wangofo lātou ma to e kipi le video e susiai i ma whawe tau talanga to ina wa me wapena ia le alana mai e le whai unga whina le HE ma lātou i le wha maonia ia le melena lātou whai a longo winga i hei fole a ngā o tātou Pokalame ia tonu fo ia o lena latu i di kakalawa le tūlanga na i ale alau o tasina vaenga sa uo o e whina le e confirm le mai le official leo ta ua mene o video ia e ila le video le tangata le nofu mawhai a ua ngofu mo kengia te te siri ia e rea whaena o ha mane ia fuwa e kangoi promoted shows o ia to le fua ko anga whini video whapena o lo fia inu al mera nango fia e mane ia e o latu e tau atu tato moto sa movi ingo le tua e le situ stala na ia na upu e wha ingoa ili tato Pokalame ingoa le anga ia wai o uso le te whaia le ngātu langa le hai ama se mea maa ila moto sa movi ingo le tua po ai nu umato le fua paua meo te alofa tuai ia wa e tinga ina e whaina awala ia e pesidi oe pe whapeo oe te whaatua tua le tua sa motasi e pesidi oe le tua po o sa o lo mena e whai al mea ia wa uma nā teimi le uma nino al matalvai uma le na su e uma tusa le malo pe ese mese se na whai le whirun te sili ma le ala ma lato uma la wale chapipi ma le teimi na pale mai ai ia la mo uma le ai ama se mea se le ala uma fuailo na mori ai le o vaenga nei ia le lato tau whaleanga le na whai e le pia whape na whai o le mamlama ai ana whai ona lai malamlama ai whai lava io tal tonu lava e te le lava se whaasalanga iai pio whamamangna i le mena o le official leo e whaftai fo i na utatanone i lato ia na whai ai a to le fua masu i maoto sa movi inga le tua ia le awhi e alo ia le tato Pokalame ki lia la tu langa la le alawa sau noa mai lato wha mai na iain ma whinale ma si uso ia tiu manu matua ia me se foi le whionga ia tui whasin ia ai aluto le fua ia whai mea mo o tau ta mamatina ia ai peta iane ia tatu whamangalu pe iai a maramlama se mta upu ki lia nanga leo sau tau whaleanga whamena awale moria ia vai te le lava ia te whaftai ainu wa mo e alo tua mangalo te loa ainu le sa ma mafa mai ai ia te loa le uso lea e lofa ia o te lofa fu ia ia langa lalo te loa o le hafi na sa o ato le fua ia le ita lava ia la to ia inu vino le ma rosi leo inu ma le ata inu ia wa ke ia wa fai fua ia inu mela lea ia o talatu na il malanga tama matina whaftai tere lava mortapo inga ia mo molipola Charlie Alia ia lea e a fo i tato numera le o fafa fitu ono lua ono lua tolu fitu lima o fafa fitu lua ono lua tolu fitu lima ia tato pe ID na mo tato mitiafu ma lewa fa maulalo lo mitiafu o le XL ia maltasi pulo ia
Vili mai fo ila numera o fatasi ono o lima whaafitu o tasi lima ia o te alua tuai ma avatu lo la e wa te maasani na o latu na i Liverpool ma o na fo i Liverpool lea e whai mai el tatou ofu lea e te alatu ai ia na u whaapea o le a maua tatou mea lo whai i tatou ofu ia ale mea o mai fo ia ka ika ka uosa fo i maloka ika le whai ofu Kake ia vai o lena whaapea o le apiki uma mai tatou o kai le aso to na i lena o watu ai nei. Ia kala ku ngā le lua se fulu ami ki a fule ua uma na whai mai. Ia mapūlo e lua se fulu. Ia mo oso ia ari ke ler kako o ka ua uma na tongi ma ave iai. O wakora kol fo a. A whai ori ki ngā le o lo ulo koi miangi kau mi ki a fu e sire le ku. O ka le rava fo i aru lea mea o le arso o arso. Lava le musa i wao. Ia ai o le tala na, ia leo la o le a whailoa le tatou whainga mea lofa lea, tatou sala online. Ia leo tatou a mata atua nei po, i le fionga ia matai a teo sa whaatonu ni mata whaapea fo i le fionga ia manusina se te whano, ia mo tau au mai le lua se lau tala, ia mo tatou whaamoe moe lea, e whaangata fo i le aso, tonu se fulu le whai e tau sala online ale. Tātou Samoa, ia o le aso fo i nai whaangata i fo i tātou whai ngā mea alofa, ia matau a awa i nā tulo i Samoa. Ia ta tonu pau nā o nai mta upu. A lea le awiri sa o loa le tātou superhero. Ia mo sa le whaawa wina fo i o lana po kalame pe i o na masani ai. Ia ai se i lawa tu lava ia le komeni le Andrali. A le whaau ai ngifo o le tūlafono. A le whaau ai ngifo o le tūlafono e whaapea tangata i whafo. Ai meise o followers a le fast. E moni ma whaamaoni upu tautalangia tautala ai nei tangata o skuka. Ia, sa o le lei lava ia le whamatalanga lea Andrali. Tasi fo i lea mea e ao ngā ai le whamasinonga le ua tau fia ai i a skuka. Lea ngai le tasi se tangata o whaaleanga i skuka. Ai maise lava lo na whaaleanga ina le o le tātou HRPP. Ti ngā lava na uma o na au mai le ta whamatalanga i le aini whanua o whaatauina i le fionga taitai sili. Ai whai lava. Ia whaapea fo i mawhale o taitai sili. Lea fo ina whaatauina i a nei taitai sili. E ao ngā lale mele watupu. A tonu wai o le asa wai skuka. Ia ma wha maunga ma wha mauni anga o mea nei. Ia ona sa o ai loa lea skuka. Ai a whai lai le ai. Ia watau loa ona ave skuka e loka wha solo atoa. Ia ai maise a la sa moa pea wai sila le video le anau toi tu atu ngai lunga. Tau sila la iai le makau kia o le makaua. O le fia fasioti tangata. O le kele o upu le anga wa sa wai le tangata i le fionga taitai sili. Ia e mese lea mea o le fia mauanunga whaapea ele o se mali e koa. Ai ka ngange e mali e koa e ke o ia kulou suafonge ia inga. E ke o ai le langi le ai. E ke alua kulava i le langi fofola mai le api er ka maaloa penga e whaia mea ia. Penga e muli au poloa inga. Kausi poloa inga. A whaia le ai. Ia. Me sili le whaafonga mai sunga ia ia feta. Matalasi. Sunga ia. O ale swafa? Nga, whiolasi. Anu, se tau whale o le whaafonga ta mamatina. Kasi ngā le ma whau, fia poko. Ia, le tasi lea pena le tamari. Mo tua unga onga on tala na whai te mai tai pare bia. Foa, e lengi ka maari i ka ngaka ia. Mo meo kai whau. E ngā lengi ma whau. Ia, a konga kai whau ko piko ai mātou ia pito. Te tautala ma le whaaloalo. Ia langa a finale upu finale ainu. A fina ulu tāwhenga. Wa se le futia ia vaisi nganu. Ia a whaisau tala vinale pe te whangau le maria. Ia whaina mwai tangata. Mela lea, la wai ala tau lava le tari. A pe o le sunga lea. Tasi lea, na whamau umana video le tātou pokalame. Le teimi lava e tau nuu ai le sunga ia feta. O te leo whaia o te miwhina o te lele i Samoa. Ia finale ia moli mauwina. Ia pe on tātou tarano ai. O le tele ana le tūlangani nei. O lātou fulfulanga fo i sa whaia tole a fua. O te whamangalo fo ia te lātou.
wa uma mea ni mea e pe loro foi tala ina fai le fiona tete si le skuka I tala fai mai atia yo o I tu lo ale tunu e o le kulau e o le kipinga a o mal vailuinga o mal fa me ingi o mal fa nganga mea mana le mai ana tangua fa mau e ia le temi e a ngā hai me o mea fa mau e vere me le fa mau le tatou ana le fa mau ngā tatou pokalame se manu e moria to ala fiona tete sili masa o ia e fatata ina moria atu ia langa e tasi al pokalame tau tala ile fiona tete sili o pokalame tatou e mau ia mena fa pena foi lá indu se manu tatou video ia le na batu nei e se mama o tangata le fai famtalanga indu ia ale wofu fai fa upu se finale al mena te mana me fa penei e o mai moria to le fua ia na ngala ku to le fua ko ke mai lo moria o la tu lo abatu o ele ia mai lo ta no e o le mato fai pule ke le fo ilo fa le nga ina o mato fai pule ai le o a e nga upu o la ko wa a u la golango e nga upu ia o le leo o le si me vina to si da fia fo ia o fa nga e se tangata le tau tala inu ai pe fo dinga e o fa nge fu vina le ma fa pe fo dinga me o taita le tau tala ia le ala wa ai mo mo tau e tanga fa pena ia le unga o lato e o uma lava tanga malala ia ta ton sa ai po le ala le mea wa mo musu ai e o isa mo pe a fai lai moni ma fa ma oni ala to ma le wa uma fa ma sino nga Samuel nga mga omi ai iangi ala ko moli ma na omi ai la to so ani e pe o la ko fa makalanga ia fai mai mamalo le tunu ale wale o isa mo ai avele la to so ani e sea langa nga omi pepe lo lava ia tala no ai nei au fai fa salau ia wile ele fa pena le mo sa mo vi ingole atua ele ai e makua le ai lava se o langa pepe lo e mawal mo sa mo vi ingole atua e mama lava me ye loto mama ia ile kai mi o ki nga ai fo ima ko fa fo ia kula tautala ia ele ngata la ma kwa ulu yo la ko ngar ki nga wa o kala ko fa fo ia ko ka ai ko ki nga ko ai marka ko ia fa fonga ia pe nga o va lava lo wika ia ko le do se la tala le mai la le su fai ai ia vaftai lava i laua fioga i le faletua maugamu mai se foʻi ia siaualii atu i la epa ia vaftai lava mo le lagolago ae talitonu ia o le viiga lea o le atua a le laavili le hero maua ai foʻi se tatou pokalame umi ma le hero Malumale
30 minute o Natale o le tūlai walu I sini au se tālia. Levi inga o le atua sa tāpenaina le kālesia me totisi. Mai tanunga manono pe o no tau sila ma mai moa mai ai. Ia o le tautai de leilava. Mō nei taimi sou. Ia o lo ua iai nei se o tātou watunuu. Ia mō le tāpenaina fo I o whainga pālota. A o lea ua mafuta mai le super hero tātou pokalame. Ka māloanga le whai pule loanga supa. Le talainga ia le ala le pule, le awhionga ia whi pule a I matawheo tupuola tu au pepe le ala manua le ala le au noto rimoni a iapi. Mālo le soifua manuia, mālo le wholaunangi mā. Mālo fo I le tautua atunu, ia e meise lava lau tautua I tono mō tai pētesa, ai atu pēa I lo tāwhitwhiti, ia e meise o lo soani mea uma ia a o lau tautua fo I le atua e ala I le kālesia o ala atua I tapua inga ala wafionga ia e meise fo I whaltua male a inga li ia whaatai fo I le a ngā leile whainga malanga tole a fua ngā ka I le ele mai lava lo swimming pool ia talo fatu le ngā whararo le tura fiati e le asu sapati ia o le rua ia savo o le masina no fitu o tato au ria. Maria lava. Ese sole le. Ia. Fa malo va ftai via le tu le man malos. Mo. Ai at foile. Ftai u tanu manu ia tu le. Nga malanga la fiona fascina. Ia me le mo tanga e ola saloto. Free like a dove. E sa malanga I la tō ia wala e sa loto. Ai, mama. Ia, awa. A tato olmele I o leo tō wha aluma le ata kore o video si na whai mai tangata I lea I le rile mulokani. Ia ko upa penga ngā lafo I la tangata. O ni tangata I le. Mo. Ia, e se amori tala noa I whalinga o fina ngalo mtulanga whape masani. E se pe o le tau pafefe. Ma tamu fai fa o le o tistangata. Mo e. Ma upu pelo. Mo. Upu so na lafo. Ia o me so tu lafo no. Ia. Kawai o le me o le vingo la tala. Tai pe al me hole tu pu ya cha. O le o fai o le o e loka le ala. Maria la. Ai le loka ina stangata. E mo ese. Se moia, e mo e is a complaint. E mo fa o se tangi. Ele na podia ina se spea le se tangi. Mo de. O le to fe wa ila to nei. Ale foi se tangi ya. O la fa ila nga. O la me la mai foi le lo ka u. Ma moria pe le se tangi. Mo de. Le lu te mai mo lu atu. Ele me fai ona moli ina o rua. Awa ele se tangi. Maria la. Ele se tangi. Ia, ele se me foi no foi ele o awa. Ele se fa bom, ele me fa mount. Mo de. Não me pe ya, ele tu pu mai la matanga, ele ave sei no le HPP. Ma le fai tanga o tangata le HPP. Mo de. Mai le matanga. E fa vai uma lava I lungo me se. Maria la. Me Sua inga leanga, sua inga pepelo, tau wha leanga. Ai le ai ni wha vai, le ai ni wha maumau. Mo de. Nā. Papena umbala mele utu pule so. Le ala pe ya, tu sa le ya me tu le mai. Ia ale mele tu le mai. Ia le tama le volokane. Ele tasi ele lua. O tare tonu ale sa puli ya mai pa. Pero o se fulu ni. Li tangi fa sanga ia. Maria la. Ia man mo lia. O le lu se fulu pe o le tolu se fulu. Awa e o nga mo lia nga yo mo lia. Mo de. Le nga ka mo le ko inga fo le ko inga me pelo fa le nga o tanga mari ingo stangata. A mo lia nga o nga na le wa veni ia. O le free to kill. Ja. O mana fa o le tangata. Mo de. Mara to tangata. E o nga te la bena. E sol tu la fo.
O fela le tatu tal no tuai. O le nga le mele tu le mel temi ne to le fo mai no. Mo ile. E a ma ko na va ai mai tangata i fafo. Le au fai tala. La fai tala fa tupu. Le au fa le tangata. E le mo ko ye la to pe o me sa mo. Ma e fo ele tanto nunga tangata i fafo. Ne tato tangata no i fafo. Fa mole mole. Se to hata mai ia ma auto to tale tonu nei tangata malatu tala i fai. Ma dia la. Ia, awai, o man na yo tato por kalame le wo yai, ma se lava o ruma le amatanga. Le pai yo tato vesa va no se mea, fa petu le mai. Mo ile. Tato ti tali fa man lama, pero ne. Le ala wo ina i tangata ia o soso ni mai tato ngalu. Mo. Fa fitali. Fa dai da. Awa mele le amatanga i pa lotele no matu ma. Tule mai. E ala loa le tangata i New Zealand po Australia. Ki aku le ki o mai el kai o le omor kai au se i o se fulu al po. Mo ile. Nga o kala se e ma kala be pelo ia la wa. Mo ile. Mai e la ya so uma. Mo ile. Tati le tio foi la nei tangata. E o e ka ke fiu ko fa mama la matangata. Awa ngoko unga fina ngalo tangata. Le mel be Awa o kai kofi e usila Australia Amerika o ofa pupu kanga kala pelongi. Ai mo o so o neo pero le fai ngo fa le fili mana o au nei le o vaku ya ko mo la e o le waku o le upu mai fili a mo ki apolo ngai e fa sala la u nga au ya so e o le mele ku po le o tanta malo si non fa tutto e farango pe fili marki apolo ya so uma e o ki apolo mo ile le la mo vai tanta ni awa o lisi me pito sili ona le anga le mele tu le mai macho wa ai o so e la tu tupe ma die la ba e pa tu fie doa Mas fia tangata yan kini wali I mea se mea leanga ma mea matanga. Ma fa leanga ina tamadi anga na tangata. Ma dia le ya no. Le la wa ro toinga. Me le na fai mai tamale. Al mea le o le fai foi tala ko ku le la. Mo kapele pe e va vetaia to le forma. Mai no uma tato por kalami la karia mai. Ele mata hala meni. Mo ile. Mata hala kala meta fingo meni. Mo ile. Ala uta to vai le ai se al mele me fugioli. Ole. O lunga le mele le Facebook ma ke fongi mengi. E mo kwa ile ro pe fa ala. Mo ile. Wa da fa no wa kala ho mai. Mo. Nala. Pero no la le. Maria ngola tala to le forma inu. Le case le mako case. Le nga ko inga ya. Le termina le na fai fa mosito ngala monima. E wa ke ro ko ka ko ma ya le video le ale video se. Ko le ko ma le ke ko ye le ka ro ma. E mo to ale e se alfa. Mo ile. O wa ko ka ni ma ka before la video le e mo dia ngi ma ko le li. Ele e ko ka o ma ko fa singo pe a or ke mi fa un case. Fa longo ele fa longo ele o leo fa longo ele fa ha. Fa longo ele o rua ko fa singi e o longo a inga. Si fa longo e kala ngo me ka le ngala fo tata ni lungo pe fa ina. Ma dia la. Fa longo ngu makai longo a inga. Longo ku malo kanga uma ola e lo le ka e fa longo ma kana ngala fo o te foi o mai no le ka fa longo ye oka isole oka isole o tangata le ya o ina ni on maku io mo ile ka lo fa e si fa longo la wale fa longo i ma fa
ke mini ia wa ko ko fa sinoma kai pe mo mo le ilo se ka ko e ko mo fa sinoma al be ko pungi wa pe ya no fa ya tula mtanga nga kuai ya no fa sa mo ko fa sinoma nga kuai ya no fa sa mo liama I bene ingo kuai ya mo e wa mo ko inga mo ko mo le ilo po le il fast Mariela mas foi pouco para cá mo ko e ko ero le ke famelo le la koloia lembra le vai le fesa kan ai minga kan ia nga mo tala tua anga le fai ali sa mo kala ngale li lo se porque o cara sa o me com o TV dan que fongi o o que mo ka o mo e ela foi lo ka ma kuro o pipi mai mala ulima fulia ia lela o foi lo ka ko mengi nga fai ale winga na doktor o le nga ka o ele ai masesi a lo moria o mai leso o mai leso o ngono le pui fai mai wala pui o le olio maka se tala me kongole o pam si longa o le pui o le olio ka o ave ko pe le olio o fa ki fa penga le olio nusila fa penga le olio e a mi fa penga e kon coupe fe ngora ko ngalo ma ko la gisa mo le ke le se me ave fu se coupe parce que ma foi ave foi là le pour se couper c'est le olio mo ine de la me mo coupe ele mo mi ele la pour se pui dans les savoir ça l'en foi o kala ele o kala na ko fai parangi ma ko finga ko e papa len kala mo ine papa yo mo ko que fio porque já mal fai longa mai fa fo lo ye que fio ka ko la fa mam Mariela mo le fifi ka mo ine e o foi la ngamo mai e ngamo ko ya ila el puli o le fai parangi Sir Mianga kai ka kaya on no foi aí o fa sa mo pa ram ka mo fa ko lo me lo fa mai fo ngale an fa sa mo li lo ko fa sa mo ta o la mo fa le fa sa mo li me ali la ko yo e ke walu le la fa sa mo la mo ka o fa lo ngo se le o mangingo le ya amo yo upu ko kala ele o bawo ele o para la ngi ele amo upu e fai Não, wapia ele la o que ele o baliero o loco fa para ngingo kala i fai ele fa liungo up ele o baliero o loco ele translation ele fa liungo la fa talanga le fa pala pero si le la le la fa para ngi ia mo le ia ole le patroni yam kwa ka komo le ulu le me ole wa ele ama tu sa mo paton paton wa so paton wa ya la lo ole pulanga la ngale le wi o ka ko kala ngin cha ku nei anu o le me le wa fa mai pe ai se ame a mai o ru mo sa lo ko le mai malo io pa ko le ela sa loko ka ko o wale se molianga Mariela ela vanga le se molianga o wale se messe ela vinga la ya ngata la ya le wale ko ke isi ka fo yo mai lunga Facebook kai isi vale fa kai yo mangi ko ya ela mo pisa mai fa oh mai Ama inay tato filo yan. O le pa ngi ru ka o for so for si le ngori si di le i brin kong di si. Ya feta matalas. Feta ma ka kalai. Sa or kala ma ko
Mako ka maiki mako eva ngafi. Ka mai. E o ko fa longo la ka maiki. Ya, wa ko ki ngafi fa longo ia. O ke ka ko gi fa longo ia men. Ah. Ka ma longo ka ia mako ka mai ia ka lo fa e ka ma lo singa o. A mo ko ko le ni. Nga ka lo an melo fa pui. Olha aí, wa fa pe a fa ho e fa pe fa pui. E su ko ka o le lo ko fe o ye. Awal mas le wa fa pe man pala wale fa pe o fa pui. La ka ka lo me le fa ko fi sa fa sa mo. Al me o se au. So la forma inu. Porque a pule tanga te fa. La ho vai ngi ngafide. Ele as falele ele interviewa ala out. Fa mai ai fa pe me foi la kala il mele. Por la pe o lo ka. Ai kan kai wo lo ka ni. Ala tala la lenga. Ela ka fer ka ko kala ni. Ai ai se sio ka ko va fo. Na fa pe nga nga fa mai ai po ofieme. Mariela. Si fai banga, ai se si ka kala va pe se skongi le u sa pelu se kulo, o fanga, ai se o se sa pipi va pe, o fai mingi la fa pe, tu fa pe ai po fiene. Mas es. Dara me la fa ko sai fa. Pero le anga, no vinga. Ma ko ngi kai. Ko le le so lo fa ka. O ka le sa pipi, fai sa kala va pe ngai la u po fiene. Ave loka. Bo de. Ele kali kali chat pinga kali pai va pinga kala va pinga. Mariela. Mai da fonga le pinga ko sala va pe au de chat pinga kali ya. Mo de. Ele kali. Ele fa pinga tengo me. Bema, ele que ka kali inga ela ko. A meso TV, a meso TV. Le la fa con ei. Eso ku la fonga kamale o sea. Maleri le fai pule lengi. Ai pe langa mai le langa mai pui langa mai pui ka kala pelo ka fai meleang Mariela. la pui a me ngai lo ai e ko nga ka ni mo de. e ka mo ka ma le ko inga nga le ngo fo ku iska mo o pulot ai au ye ano venga au le me la ko fi ka fa ska Mo fai me valea ma mi olea. Mo de. Kulanga le ma ka ko por kala me elias. Mariela le saunga la ofionga ile superhero tata pokala. Le anga le fo ila a mai le me le ata si fo ile alfanga o la uli fa se ai fa fo anga le bano le tunu. O le fo i fa pe mai o ai lango i le fast i o kanga e aku o makaloka ua fia ngalu i le ula le o savea i Samoa ele faia i se mea o tou o fia tangata i e watu i Samoa ele i se tou mea o faia i ai la e watu ama toi o mai ai ngā na kou al fast ngau i fo loka kanga ko le HRPP le fionga ia tu matua ma le fionga ia tu fasina le hale me wale toi fa awawina ile la tau mea le ufai awa fo ina le wa lua me wala tau fa ye pepelo ile manmado ele ngi fa avai o ngamia le la fo ina wa fa sala la fa pe no inga le la fa pe tanga tau le batulu o le anga yo skula e pa mane HRPP le mai fika ngo fika loka kanga ai me le ai ele ia ve le HRPP nga ave la vai e nisi tangata fa le anga la to ale la fa ku lunga le video le na fa le anga i ta yo le HRPP o le ala se sila Samoa i le fasa fa pe ma le HRPP ele leia me pe fa so ka male fola ia menge i o le tala na fa malo atuai i la wafio ai ma confessiri pe ai se ka mi e fi fa ia ti la wafio de sa le presidente e mole tar fa malo i la wafio de superhero dat proclame vai mo i la va nemia ai pe lava o ia le i di kakai ni tangata ia e te da no atu pe fai foi lo tala no me amato e mo molia to fa tai da pule ia molia to fa tai ia le ala nana to o lo tu pala o le superhero o le atunu ke sle ia le ala pesidia enu
E va tu fisi de ai no valeu. Se kau fai Mea, mo. mo te po. Ase mea, vanga de lefa pe mai, e kala le la uli o le oku, a lango le fasa, loka le, a le lango le loka. E man tu fu, ala e loka le fast. Mo ko fu fast, ala ko fi, me ko ma fast. Loka la ko la ko. Mo le chapi pi le fa fu. Le chapi pi ki si la loka le fast. Ma mana le loka ho fast, ala loka le oleo, le fenga do ngale oleo. Oleo tu tota. Le fenga ko ma tota ngata. Loka ka ave o fa sinonga. E fa sa loka fa sinonga. Fa sa loka fa sinonga sia, ele lava mau. Mo ele fa mau ni. Le la wa loka le lilia. E si ave fa sinonga. Po la sa kana fa sinonga. Ala e follow lava le oleo il process. E me ka fa ya fa sa kai fai. Pe foi no foi atu. La fenga ave fa ma ko kangi le lilia pa ngo. Ma ka loka va so ni. No kau ale kau ngaloka se follow up va suni ilang kala nang fale ang ale chapi pi fa me ngau ya la nga ven ma ko kangi va sun kengi o ka como sa sorva suni lo kai fol nga ba ko kele ko ngia mo ma e o foi la ulia no sun la pesele fa kai fol pese sinapi la nga ma ko fa longo le moria. Moria fai da uspese, ko moria makaka le ngapoe pes. Mangaya. Ko sa no tanga nei telefone mai no. Ele ko ele chapi pi se me ye. Ho ele o foli chapi pi fa le ngala ko. Mariana. Longo vingana ate sa nei la topese I wale mai rola ko fodinga na la to leo. Albesini, o leo mawa fodinga. Ya e koe Mena kale ko su pese. Ele me fai na ko mo se pese fa le ngasta ngata, ai ngo fo ka kale, o lo le kalia. Fa pere mo. Na to. Ka pere me pa ya ma ku fa fo la mukanga. Wa ver ma ko le kalia ku fa ho fa ka mo fa ho ave. Fa pere ma ko yo le ma mo tanga sa mo le fa ka fo sa mo fo wa fo fa pere. Ma ke le do so le ka le ma la ma na cha te me ni. Ai ma se ala, pa fa ya ku ka kaloia. Me le fa ko akana ngo me ka me ki ho I ko le ya on. Ele fa inga le ma ye tele chata. Ai sa lo ia kala I fa ka u sa mo el parlamento ko la e pa mal maro I fa mo. E fa inga kala on le e fa mo fie on ka ko nga. Me la fa sa o sta ngata fa inga kala va perché mi ele ko mama inga le chapipi. Nga le chapipi ko nga oi. Olele pa ki olele que ele me que kilo yai. Aqui nga ele ko un fa un ele. Ia mo pola mo mai kua. Pita ya. Ia ma ko ya. Le ai ka fa am kilo e meia. La nga ya fi ai ko fo mo telo tata. Mo ele. El mea nga ka fo ia ko inka ka kilo e mengi. Inga ia ka mo fai fa ki el me la nga o le fa tao nei vai tao. O le mea Facebook mar ke fu. Mo e mo fai o sao ko ai upu ele ka te ngai ma le sa an la fi tanga te tua. Mo ya o le mea na Si la pia la fionga ile di fai pule. O le lava afectato po kalame o faso e sa mai lava mato sengai. Ile keisi le sa feangai ma Samuelu ma vaenga le Samuelu malonto lua. Mata ulia fo ila fionga wale vasu nga tupe na fai mo le loia le fa to Samuel. Ale wo mai wale abakus KFC mo se KC mo Samuel. Ale wo mai abatu KFC se wale batu se KC. Ale wo abaku ya Samuel KFC. Yo le ala pisa mai ya mato se masalo ayele o malama pe ia vai ngale amatanga pe pesa o PCC ya. O le na o fa alongo e KC ia la auli. Ai sini aloia ia Samuel ma pesa o la fionga de fai pule wa nga ye o. Esa le ia oi. Ya ngala. Nga me KC dia. Pe a fai KC, o fa ko ise le KC e kailo.
E a isi lo ia nga mai. Kasi lo ia palangi nga ia sa. Samuel. De finge lo ia nga ia. Ele se KFC. O KFC. O te dola. Mas se lo ia isa ia. I te dola. A va pera o KFC nel sungarout. Al KFC na i Samuel. Nongo vinga na lewa aru vanga final o le committee fe AUSS. Vai e taunan mato e karesia, mako e karesia vinna le e fakasa e ka o KF. Nongo vinga la a ka o le KF. Le ai mo ai to te o final o bambaro de tinu. Ya wa mai lo sunga KF. Ya a fa umida o committee fe AUSS. Nongo vinga la. Ai se kombiki. Ele tu suga ya. Ele ai ole ga ungai e komiti e fa de kalesia. Ai ole fa o minga o que foi se vai ali. O komiti da fofão. Ele o komiti da fofão, mas o komiti da foi tala. Le melena fa mai le finale de que si al bangalia. Fa mai vole to isa no psi te mi de momana to e sola pule foi na fa lalo foi ai tu sai foi mani ia me fa pena foi dato ia te fa me le speciali o mera na o me ma fofa wa ia la tun ke siria fa ia tu o la tu vanga o to va ai te mi na tu la ia le hero vanga de mai I te roto e sili na kairo ika to adera ele o ngakai o le wato mai salsunga e pole pen tata no le pinalo o ta pasa final de tat I lunga low swimming pool. Le fena to fa wa to ale tala le a fupulia ya. O le mena le fe to le fa mutanga. Ele fa mai o ana moni maude ia. Ya ale fa ben mato senga to le fo. E fisile to le hiu. Ele mele on mata ia kaleanga plume. Ya. Nana wole sa we te ele tala tintiti dia. Ia no vinga wa ia tala pasoro pito mata I. Ia moni o makamaka la ko. Wa ia kala pasoro piko le omi mani. Moni alo makamaka la ko red movie e mai fu makamaka. Ele o ta pulni. Ole se fam se mo mo le lo ulo ni sa mo. Mo ko fam se no ne o leva o fa kali ile tulu. Mo se kusingi mawa e karun kaula kaika. Ale me mawa e o le fa kali akula tunu. Ale ole uma mo le mau. Bo se la kali se fulu. E o lo sul mo mau ia le o fai o fa awau. Ele va pe le fa awau. O le kuso le wa o mai o kali e fa msinonga ia mo le mau ni. Mo tadia. O no vinga na tsa. Wa o no vinga. Ai ka ka pui. E mo musu ele per pui fo le. Ai pui mai le I ka ata la tele I tala ave mo ka mo ka la tele o nga e ka ka afia I mo le mau mo le mai mo I de e ke ka ka afia mo le mau mo le mai mo ko o le o nga afia le ku ringi o mo le mau e on ka o mai me fa la fisa o fa le fa la fia ko la nga pe nga e mo le mau na mo le mai e ka u me nga no na winga o nga la I lo sa mo sa ka ye ku me ngi mo I de Wala mea mau warin ka ofi le vaenga le mele. Wa la mkwa kele ka kola ko o ya fie mo le mau ya. Do ka kala ki. Ale la o sa o fa msino. Lo no winga. O lo fa ka ngi ke me mai ele unga. Awala. O lo le se la ko kali mai mo yanga ngi. Le se me. Pe na tata no la solia. O le met tinonga. E pule tanga ele pule loia. Pole tanga e pule ulanga o ngar kupe e pule tanga tele o ye ngar kupe ko ngel loia pe fai o me fai pule ya bo ai ora ngar loia e fai se me pui tanga kale ngar kupe ma dia la anga fa pela e lo le loia mau ya Samuel po pule ai po la uri mele se fena ko ele fai ko wala ko mau ko fai ma dia wa fo nga loia e malo e pui anga pants anga ka ia sa we represent
le sau a ale lo va ngelo ia so le lo no winga a mo ni mau ka ngi e mo wa o ke ya kis e a ki le nga o ki kis ngi am la ko e si le lo ka si lo ka kia a ka lo ke lo foi le ri o fula Wam kwa makanga me yuka ko fa longo ye. Ma dia la. Ba ma tanga ele ko fa fo mai upugi. Asa ka kaula mo sa u fa msino ka o mai. E fa me san kala pelo ya kinga mari. Pe pelo sa ai pelo ye mia le la sa ke le fa me ga ver que fu. A ole se ko. Ala o sa le mia ka. Ala ku o fa ya ku ya ya ko ya o ya mo fa gi for case le no fa ya que kalima lo ya mia o pa lo case ni I filo male ala ma le anga no me chamat ala so ye le bi fa mai ala me ke lo fa ma o ye le mia o le fa ma ye le mia o no ke o no anko e po no kasi ele un qua que ia ele mia ai fa ila ta utonga no fa ma o ngi no ku spa ia ma ka ko ngal lo ele é esse ele fefe pega a cor um cuspai lela o caca vale bela aí o leo mai moa o fefe a cor cuspai malena me pico silin cawo o que com uma loia a morir caca aqui mo qua ele foi inga lá co mo foi inga que no ka ko le vai ma le fu ka ko ma vai le tunu temni o am ko fai inga no pelo ala wala ko malo ifa me awala ko ke mo ma la ga ya ki ko fai ma diela wa nga lo ele lo ya a mo limau e so so ngil kis e fai la la ko ka faron ki ka la o pelo malo me le ka le sa ni ma ko sa Olha o vai suja. Sabe? E ela sabe para ser cara lo ia, olha, ele muito mal. Aí a ilo, mas qual a olha com ina, ia meio foi ia mari. Olha fio lo ia cá, fio. Para ver o que lo pelo mari. Ela que se lo ia aí. Ele foi olha, nga fasa al mele o que me ele se me penku. O ngo ko ile de mi ele se me penku. Ala me ko le me. A fa ko lo ye marolo. Asia. Le o kan sa o ye ko no ai. Ma io. Kasir kala lo ya. Mo fo. Ko la va pelo ngai fia. Nga me o ka o me ka mala wa la ki ko. Yo wa ki le fa mo ku pelo me fa. Vale. O que não cua mesmo foi ela com que fez a mulher o mensagem vale fe tu ya lato na so ba ai in papel tar loia terminei ya terminei o lei laro se furta usanga tato ai ato vo lunga to te mori mau e kiro ka ko lufu fata usanga Ole mori mau foi na ole finangalo foi na ole fionga profesa lo fionga le superhero ole finangalo foi na profesa ia Dr. Afualo le wa o ilalo o fa manua lalo au le fionga ile ia la tolo ia fa tau fa mama ile fa salanga la fionga Pena fasi le pense tala telefo se ma tolia do famsino de tunu ma le mo manna do pena tu fa tu loia la le se mai ya terminei tato le la lo titi al sfur ai to voto no pusale to te moli mau ya lu fu fati de tiro tato ya le tatu wala ku pole fi la ko ka famsino sa mo ale la tatu tato ya usa o famsino tu ele tu wa ya famsino wa milton wa ku foi ka ile se me ko ka ho ile ko le ko Tato tu le tuan dia, al mesa alna. Te ko vai ai. Pe se fe la ko a pongi e fai mai im ka ki.
Ta o e pese ila me tonu. Aka ko fa msionga ile o mai kali mai. Ai leo mai kuku ka mai le abio kong. Ale famia ya no final na mola no so tai mai foi le pokalame ai no mola. Au fa longo mo malol fam sno me lo sut pese vina. Lo wali Tado fai. Ya, pero le tasina vaenga. Kero po one of city le fams nonga le anga le yela of city le fi city le superhero ta po kala. Ya de. Ai ele matou Cecily. A Cecily le no mana o e Cecily story ina a pe wanga wo overkill of city telefone. A o ke no fa ke le pe a o mi tai metal no mai to ina ke lo longa pisi le aso a to wala sa me. E le ala ke fi a Cecily a tu le tala le po le ya se fina ngalo la ufio. I tupe fo ia na au mai fa fo e fai ai poloketi. Wa le wa uma le fai unga ngaluenga fa le atunu. Fa tau sanga wa uma ia ngaluenga lewa. Wa toi fa fo ia tupe ia atunu ia na o mai ai, na o mai ai. Ia le te fai tau watu e 5 miliona le tupe le wa fo ia. Wa le si se lau 5 miliona le fo wa fo ia tu na dollars. Nga o e ia na u lo tama e fai ngaluenga fo i ngaluenga ia mo fai o poloketi al malo. Sama kuai over kai mila to ondala o tu langa le la o mai tai ni to fa e umai le tupe ma fai tala tupe ona to fa fo ile lo tupe le me na sa wan tupe mai mau ya kupela o fionga kalu le o se si va solo ai le o mai fa ngayoi o le se sa no ngala o fionga nei le Paftaia. Le mo moia wa so se tupe mai fa. E mai ainga. Ele va pena la fo ma tupe. Ma tu voi la i pro che che malo e tal sanga le tu no fafo pe fai fa tupe mai la tu le pro che me le pro che. Ai foi la pro che e fa coupe mai fafo e sa wa lo ma ia mai fafo le me ali. Ma le tai mi fai ai. E fai la ma sia ki mai e dona country. E le tu po le fa ngai no tupe. Ma le tua. Sa jij le mea sa fai ngoa isa mo i kausanga o kele. The darling of 8 donors. Pero vengo le darling tai fia ke ka so swangi sa mo. O le fa nga kupe. Le fa mo ta darling of 8 donors. E pe fia ka ko kele. Fa nga sa mo fai mea wa e fu mai. A ko mai la ko sa ili mai. Se mi kai ko uia. Ma ko mele fa ya sa mo na kingo mai mele fa o va ko sa mo successful o le fa kingo sa mo pegi un balale el melale per melo kula magi ma ko kele mo tinola pe sa o tu pole me wala ko o le fa fuinga la ko pe ma va ingo ko pe fa tinongo ngalo ia ma le ngala vala fa o ila to vai pro que mas não se fia kai me ia ma ko me le mo que ko fa la ola le vai e me ka o CDC me o cabinet development committee o committee del KPNK o committee dia e uma CEO ka fa nga senior malo e CEO a fo que le committee dia e over se la o que lo se la tata e KPNK ko mo polisili e ma pula ngolamo o mai lo le ma uma la fo ko mikire e follow up na ko mikire follow up ko mikire e pro que uma pro que era ele me faia lá o fale com os pro que o la ko mal sendia li uma coupe e aí me fai fa aqui o va venga uma coupe pe fa pe tai me fai se me a fo ya la ko ai ole mea ku ni makai e so sa tunu a me sa mo inga ia fa nga so swangi mai fa e fa nga e uma kai ma me la ngale ko fo i ku malo ko si for ko inga o mea nga le fa le mea ko miki va ko le fo ko le malo e fo ma singa nga la nga malo le pro keki fa la malo le pro keki de ai o pro keki de al ka lo nga le fe wo ai
La ke me kupu o fe o mai ele fa ele ima se me fa le kom le ima se me fa le kom le fa nga le nga mai ko le ke le pro ke ki porque no la ki ga la tsunu ne ele era un makina ko e ka fio si di polar me ga ki o mai lo le pe fica po le pc le via le chapi pi não fez como sinapi que não fez a de ai me foi mas ela foi mai pupi ela sao o kupe la tunu la vea ka ko ma wa fe la fo ma ka ko ele me foi ngai ku ele fa ngai ia tupe e fa ngai ia ma fo fa o tata ma ela porque ka inga de leadership ka inga le o ka fa foia ma fa ia malo ma fa nga ku pengi ya afaila sa ya fa matalanga la wa fio ngai le professor la wa fio ngai le superhero afaila sa o nei fa matalanga nei mau miliona ia le la fuato pe wa lo se se la uni mas fulu ma le mas fulu o so wa mai mau ngai mau ku pe la fio eu le mela chupo ava pe o expire o marca mi americo pe o no ko e fa fo e foi la ko kala ko pe e ko poki ga ko yo mai li poki ga ko pe la ko pe a tanga no o tungu e li ko pe se malo mo when no pe ko pe oscar ko pe taxpayers pe o ko e ko responsible la de malo e taxpayers e ko pe gi ma ko visita ko o fe ko pe ga ba ko avisa mo fe o ye e nem ko pe o ko pe o ko nga no oscar ko pe fa nga ba gi fa iso so nge megi a ora ke me ko ko li pokele e o mela tu mai a faila ale mele ku ko fa ko pegi e ko e fiula ka sa ma ela kwa anga ke le fa ko so i ko pesa mo ke me ko le pa male fa ko ke o sa mo ele la vanya ku pekele mo kinga mo su e ku ka mo ele ko u ke le me ko ka fa nga lenga o kai me ai mo vai la au fa ka mo enga la ko u ya so mo ai holo ia ki ga ki o ngana le fa ngai romo pa anga i mai fafo e mo so songi mai o le ana le ke le fa vela ki ga sa mo poco ke sa mo e mai ku pe fa nga le anga uma o le mai ava mai foi la listona wa mo ko ke le ku foi pa anga sa mo ava mai ya australia o ma ai me foi usila eu so mai fa si me sidia ava ya ku sai ngala e ma o sai ngala sidia ku na ko me fai ya ma vela ko fai me sidia o mai ya pang mena ngana ke le fa mena ki ga sa mo o le o ke inga ma le fa pe mai fa fo wale wo mengi ko era o me e alu fie se kala e ka fa ye kala mo ta ma ha era ko e ma ko na ma ye ko o fi ko sa ngale ko ye kala fo sa mo e ya ma lo na ko ke kilo esa ka mo mai fa po la se ki ga le fa e fa ngai man ko o rua le mero le fulilo tem le la fulilo le mele ka fa iru ka ma ngo ya lawa le ka fa ye le fi se la milion ya rua nga mai la ma ka nga lo ke le wa mai fa le si e pour la ele ngole global fund le nga mai e fa ye le mele e le o se ale se me nga mai ma ka nga lo ke le fa ka milion al mele le lola po fe o kupele yo le ke vai a fo ele ma ko au kuskusi le fa pe mai entra di yo le fo la ko fa fo nga kupe oh sorry lo que nga ke sa o mai o ma ko ele fa pe mai kupe pe mai o kupele ka fa ki on lo ko sa ma ka ki ya ele se me fa o mo lo ko sa pe fa fo pe a me fa nga isa ko ele nga sa mo ma ko kupe ma o ma ko ku ma se ko ka wa ma koi mai mau a ngai kupe o mo koi mai mau ale bloke ki kele bloke ki la a pe li ma se la milion a pe a eu kupe la ngoko ma sa mo ka ma ai ngole ku ni mo ine le o ko ale lo fo ia pe o ma koi ko le wafu le ka o fai e o milion al ka o le wafu le tala alla se na kupe o ko ngole ku ni va fa kupula ia o ngaruenga kupe maua o me fa pega ka ma ai ga ya lu lu ka ma ai ga ya lu ka o se fo ala no ku ei ma se me
E ke lea sanga luenga tu fai pa o kong le chapipi a le me e mama ngo firma ke le va velu ka mo le kongi ko fa foi le o ngo ko le pa mo ene le chapipi e oi le nga ka lo ko foi kon ka ma no al ai mai bo lu so mo ko sanga o palmia e a le chapipi fa su ko sanga o staple line ma ku whenga maro le tūle. O le mea la lea la o whionga i le whaipole. E tatau la i le au whaalongolongo lea e la tau te langolangoina le fast. Nga whaalongolongo le lei mai mea ia i te whaamatala ina. O manuia i o le atunu. I o le kusi maima ia endrali. E a marse lausfu mal kasi milionga ia la koe whaafoi. Kupe mai mau. Yo anga fai ai la ia pro ke kim fai ai ma mau ai nga luenga na yo tata tangata o ka se manga ia masanga si iti ai pe lunga lono winga e foni nga mai la e nga ole fio nga la valtaita sili ma le vai nga fa fai ele chapipi e lo fa nga fai patino me ia la fio a foi lo winga na fam tsalanga le fai atuni le la ko se le fai mai mala ko kala i fai mai ele ngi kupe le chapipi o kupe hermano a foi como vai lá ia kupe hermano a ol ese senga o le leadership o le taita inga so se ko ngu so se mano so se ainga so se ngu so se fala po pokonga e ala nga mawia ma le o le layer kai inga ma diela layer ko inga ko vai pa po nyu kiki kasi dia como milhão lá Madeira aquele grupo aquele ou aquele population aí a melhor que pode qual que é um lele foi não é com porque ele causa Madeira ele esse o sa amor o le mele na le uma pele que ele com que ele sa amor malala o le lei o le kai leadership e mua va iso se ko o e mai se kupe masamo be o kupe ka no me o ia le si mai ia ka ko le ka no ia ke mi por kalame ai le ngai o ia se kupe ka se mai sa ko e mua ana no ai le ko le mai kupe e le ka inga la ia mar ko langa lo ia ko langa fenga malo por kiki po ia se fenga malo mo ku political stability. Fo anga i ko alolo mai la ko wale ma ole e se ko e ke ina ko kupe. Pe mai se ko fai o ma ki o ala ku fa anga le ka ma ai ngola ka. Mo ine dei. Kupe. O le mela la ka no le chapipi. Ele ai se fa ru fa sile sa ur so so ma kupe. Wa la i lo e ma ku e staple e le ko e ma ku fa vai ele lei fa ngai ngo kupe ia ma ko fa fo ia kuli poki fa ngo kupe ngi mai ki ngo menga na ki ngo me na ki nga ala ku on mela na pe hola nga le ta mo ko ngi ala nga ko va ngale ku fa pe ku fa fo o la fa wa ele lei o sa mo la fa wa pe me ke mi ku le pa ia pa ngale e mai ko o kalo fa que le ya fale ko o ma o man sa o le le era lo foi lá de que mina ngi ka usanga ngi e wa ba ka apel fa ele que le grupo ko mai ko ele se que le ko mai ko ko ngi le pa fi umma ta fi umma se umma pa lok ang fofo la tala le fa ya polícia o mengi ko o temkalas a fa inga pa lok ela foi inga paloka aquela com o que o caso foi mo o esse meu corpo lá foi na mano mo como cala lá foi na mano lá meu era um pau ai pau ele com o lá o pau o cara se marcou falhando já tá ko sara wa pa fai kakala wa pa fai ngamaro fai kakala me fai karse meu fau me pelo olha o que ela
o sa waia Winston Peters. Ele busca wailo. Kami sa Winston Peters. Sa ko fongo le o le sui palmia o sui pal o le o chai mal sui kai ala wofu. Kaya ngai ma ko maliman bang. Ma ko fa. Ma ko fongo le Winston Peters malanga television ga kala ko mai. Olha, fiz meu filho, olha, agora eu consigo olhar o Winston Peters. Olha, como foi que me afofou. I'm trying to work out. Pero foi inga de chapipi. Pero foi inga de chapipi. Olha, vi com tal. Olha que vai com e results. Foi que algo super sério para o que de chapipi. Popular vote. Olha só. E ma ko e no na ko fa makala ye. Ma ko e a ko ya ni sila maskari. E mo ki e malola ko e popular vote e al paki e popular vote. Bo foi kasi al sui. Ma dia. Al paki. E ele no na ska no Winston Peters. E o mai fo e me foi ga paki. O que ele ko inga fa makala ko e al mero ko pu o ko fa. Sui ali chapi e ko malo. O sa la kele ia kasi le ko malo e o lo ko fa inga e malo ko kasi le siva boy fa ma ko inga a pessoa o lo sa o que lo le o fa ya ko ma ko que le ma fa inga le chapipi o le ko ki o super senga la ko un paro kai al mena nga le winga na ramsala e mena bi so o men fa inga le chapipi o le ma e fa inga Ia ma fu ango ngi mea ku fu mai le ko ai he ma fu ango po ngi mea se mea nga fu mo le cha pipi e mo le nga i ru nga kele ai o mea na ia ka kala mo e li foi inga po ngi ku ili ave se o mo se o fa pe o le nga ke ka inga po o ka wa so fu nga wa me e mo fa me ku porque mi ngi telefone nu kele mea pare ko mo mano pai ai ole mea la vale ki na ola honga il si o leo ko keno tangata o ka so ifu Maria ole na ki ka so ifu la vo mo le cost of living ka so ifu o ka mai afia i vo su poco mo afia e pera vai fa ma mai ku la ka mo Ma no whaftai lawa I lau fionga. O lea lau o wawa ai atu nei. Mo makua whainga kā lawa le me. E makua le mawhaia lawa le apa whawhango. Marisolo whawhango nga whaakingo mea ia. Lea lau o koe anu aku ngei maukupe. Ia langa ele mawhaia le apa whawhango. Marisolo whawhango nga whaangaioi mea ia. Ele ai no. Ele le apa famo. Ia pe te mai tai pare mia. Ia makaulia fo ele au popoto le ele ko asfulu lima le an mal pare mia. Mako I kau mia I lalo ia lo ia ma. Ale vaenga le I fainga le apa fango mar soro fang. Ia fa ko aku ese aku ngei ale wa le kai mi ko fa fo ia kupe ia. Ma lo si le o kaka fa ma si va ia ku ngui fa fo. Ai le fai le malo, fai fa kingo plo ke kinge. Ia mal maku sili muri la o fionga. O le asa o fina ngalo e ka abade le o ko na vea fo ia le. Ade sui fo fonga fetalai. O le ala Se kadi mo mai le. Le sili le sili muri. E fia le mea le sa ngo le apa fango ma le sol fang. Au uma me ka ko me le ngo ko le fo. Le ka ko ni mani ke mi ka usa mi ka ko ma ko ta mi ka kali ma lo o ka ko le pa fa ma sol fa mo le voi fai ka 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 fa ka fai ta ka ko ma lo fa le fai o nga a ma ka ma ka ko ka ko mo e va pe ka nga o nga e pi a pinga e kwa pinga o me lo la ma fa so solo le lunga lo ka a le ka o ma a le un poco lo mafofau e fa sanga e me tele lo ma Maria ale va te esa usa mai kuele era fa fango ma sol fa esa wa e par mia le vamos molhar vale esse se le tu ale fa
Sa ua so vai fango au ia. Ma ave solo fango i makua makaka makua. Sa u fai, sa u alu kei me au karvou i mea e kalesia, mea ngu uka ki alu kei. Ia, alaka mea fai. I eu ka sa kausami fai au makaka, fai la pa fango. Ioi. Ai le ngaka inga, e langa ka unga alu le aonga. Ioi. Sina mea la le te yo tuai. Lena sa loa le fionga te silen deia. Mana ia mea mo elo sa nuanga. Fa mai le fionga le te silen deia. Ia, o ia sa lato sa onga patasi i universitate. Le i foi isi tai tai. Ia peda le a fawinganga. Langa vinga atilo mai ia isi tai tai o isi atunu. O tu le pale na lato a onga patasi. Ia tere na whapea mai, ia, ke leanga, mawade bāwina le mo fisosoani ma. Ia, alawa kilo meneti tilo mai tato tai. O whea mea ngai eira, o maanga reo, kere wa ai, alawa whamea la pawhango. Ia, ma nefole wala kami mai, ai fo i porkiki ia. La ke evo loki fosi a pawhango, alawa saunoa, sa kako a pawhango manaf. Ia. He o me foi o me foi o pua o le so mali fa se etangata e fa maria se le so fa lo sa inga le fa ka wa fo ga po sukan me le fa le ai fa ia na vela ve o meu fe ngo malo a foi ngo malo ba tu no le fe ngo fie e que le fa ga inga so lima pos ko pe ga so se fulu o le la fa ga inga se tu lo le lu se la mo ku bua fe tangata Ora vai ala ko maga onga. Me panava. Ngase a fiola onga, a fio ai la wala. Fa ka ele se ku a fa ngal pa o me o mana. O me o mana va ka me lo mago fa o ka me ya ki oi. Le a gem ka. E la so sonia o te inga tunu. Ele fa ngo fi. Ele mai le fa ia foi. Mai o devo sei ya soria. E moni lava sa inga tata ma te ia la tunu. Ia ke le fa no lango pa langi mai fa. O lo fa ko kisa ko fa ngado mo ke le pa langi ko ngola ko ngi. Boy. La pe mai ma fa ku ma advices para langi ko ngol fa ku pa la langi le ka ngalo nga pole pa langi yem ka ngalo nga. Ma yem ka nga fa ku pa langi mai fa. Ale la fa ko ele si le la o ma ngel lu su ka sang kan o fo i mai. O fo me fa ngalo nga ma fa. Le o se asa ko vai spara ni samo. Mariela. Se asa ko vai spara. Ela mai pa isa me o vole po se me le kup mo samo. A me uma fucking wa kam fa o samo. Mo ine dei. Pena ngai lo ai le tunu o lo lunga malaki ngai ngole tunu tu langa fa pena. Mai le yo ka inga. Mo ine dei. Le ka inga. Wai ka kile fa mo pe palang o kasi da ko ngem fa yo ka ngai sa ku le pa ya na la ko mai ko inga am ka ngom ya yo ka mi le ko kile ka ko si pure tsu ne sa mai ya para langi fa nga luenga fa su sino ka ta ko la mai yo ka ko yo ka ko su mo ko ko ke ma ko para langi wa ia do fiso de leo fa le medio me uma lama am ka luenga mano para langi mo fa ya me le ke mingi ia o le o ku mai e kam fa o samo me ko la le fi ga o le tapipi fa mi sino ngale a fa no sofa le o ko ngor kaimi e fa foi ka samo mo ine dei le o ku e kam fa o samo o la ko mai e fa foi mele e ma lama lila ko la ngo ma lama fa ki ngo foi ko la tunu ngi va a inga fa rua me suafa me uma e fai era ko le ai fa ma volunga la fa ko kusa le ma fa onga le ma a criminal law le fa sinonga ya mo ka ko la kele mo ka a so nga tu la fon fa kusa ma ala me le ku ye ko ina lo isamo ma para la ngia ka ka nga bangi boy ko ina le la ale va fo nga to le fo mai ma ho fonga e fai Samoa mo fai Samoa fai a tina ina le mea o tau tala nga luenga mo ina
ka ko vai ngi to le forma nu fast food tau sanga o fiu opposition ka fai le sa pipi mo fiu ka o sa ye foi ya su ka sanga e mo ya na pa ma lu ali printo am pa ma lu ka opposition ma uma fono o don professor wa ina ba se ko le pa me va nga fu kai ya e ma ko fa o me afi no mai lu ngom ka e ma los ya ko inga mali ba kai nga sa ina ko le la u fa inga le la u ba ngi ko ma lo le e ko le fo me nu ka ko fa no umma sa wanga ma ko kala le ko ya se cha pipi mo ma o le ko ya le o mai ka ma pe ora ko le o ma ko mai fai o sau e suinga sau e dal me ko par ko lo ka sa so mi o ki nga pinge ko le pa ma cha pipi o le se senga le se senga la wa bo le fo ka lo sa mo se ku ai malos se ku ai malos le la o mai Maria o ka se ka ali o mia ko lu ka sa nga mai masinga le ko ngi so ile melana ai tatu fam na tu pem tatu no ai pe ela o fa me ka me ki e fa ko fast e fa mai se le o past o vole o su pese ka fa le ai vol pese ia le cha pipi o le fa sa lo mo se le fa to me ni tamit o le si mal pi o fa to me me ni tama ia a ko mai porque ko ka mo fa so ni fi ko la ngai e wa na o isi lo fi a wa o le me la vale le fa mai le la o va pe o fe la mai le cha pipi ku pe fe ale mo fa ki ko mai ko ya o mai ko le me fa ma ko le tips le fa po po le si lu se la 1 million le ka no fa ka no ko inga ya o luangi e me ia fa nga su kupi o fa ma ko si fa e o tos o me fa po kupi ma wan malo ma ki nga o fa ma kule o e la vale wa fule kupi fa kupi ma ngi me mo de e la ka me ko a wor po le fu a wifi re cha pipi fa ki ngo me fa fa e de fa o pero le cha pipi me fa i to ta certificate de hero den fi de nu o fevo o il tavale le sufo talai de na molani o molani da mala de me ye dunga o femo na me den fa te la le de anga lava ya le fa pe vole tanto ye in tavale vale o e pe de tau fene se tavale sufo talai sufo talai con ka vale a sui miska sufo talai ya o le fa o lo con ka vale ha lo iska vale fer ye ya William kalau kau o faru la vea faru la vea faru la vea ya fa tau tala ya aseta le tuno ya le si meu ya el merna le pergo el merna va na le ka tua tua ya vale de ya ko ko le tua o tato le lo ala vea ka vale fi fa kalkali anga o ikupe fi fa kalkali Pero ye de wo sa le mo pe kopi nga le lo im fa ngase. E va ngera la pe ka lo ko va yu ma ko mo ki o. Ale o kopi nga le o ki o fa ngo mi fa pe mo isa. Do fe o ye ka le pa povi fe o ye me o. A kopi ngo fa fo me ngo va fo le fa ka nga. O fe o ye i o nga me. Ile mo ye me ko la fo mai no. Mo. La o si la ruf si di mai ne ka ko lo uma. Ela foi o la cocarabune le wa su la rocapeka o alu tu mai de fai le me fa ko ya matou su ngole me ya le ai mas me su e ngi mo me sol tu la fono le ka ko vai ki on me fa stai ai ko ya telefon mai no le mo le mau mala tu no ma ki lo ki ai mo ya o mai tu so ni la ko unga le la
Mo. Ya mai. Ele va le ala tunu ni. Oi, ora ko o manga. Mo. Oi. Tai mai. O maria. Alo va tai la wa fionga le li fai pule e fai fo i male alofa. Mo. Vai at fo ia o le fo la talata le tulu o po mau na ia o to Samoa. Ia e momoli atu lava fa tai tele mo tato pokalame. I lo ono sai mai pea i le taimi mo tato pokalame fa avanoa mai lo taimi a wa fo I fa fonga anga le mano le tunu. Tele yo matou fsili matou te fia fsili ai ia a wa yo te musu e fa tele ni fsili le a fionga tai sili. Ia e pe e fai ngofia lava o ia wai okay al kamaro. Ia e fa ftai atu ai lo taimi fa manvia tele le atua. Ai lo fionga I fai pule ia maua pea lo malosi. O fo I lo tofi le mu mai le li ia le wa e man malo ma e matua manu malo mai mea sa tua I nai o e masio wa inga. E se le mo lo to pe ai tau tala nei e a fea se o whanau na yo walo. Wa tu fa masinonga ona nei faufaunga e sa o le lei. O lo wa u fo ina ia la ngona. Talo fai e aia la tau e fai le faufaunga. A le wa avatu o maima. Ia fa fe kai ele o avatu e fo I malfaltua ia Sharon. Ia ai vi le atua ia la lava e le lilo le sila fanga le atua I le moni mal fa maoni o lau saunoanga me se fo ina yo walo. Ia le o tatou baba ai le tele o mori mau. Sa le iai ele va iai ele mafuta e se le mesa iai. Ia vi ia le atua e tautala lava me moni e le mafaina faia ina. Fa man via le atua le ala le pule. Ma ua pea lo malosi ma ia ma ua pea le tatou fo iwa la talata mai tatou fa inga palota. O te talitonu e te manu malo fo. Le anga o vai e te oi o se tangata loto alofa mai sosoani mo so stats. Ia vi ia le atua wal tele o isfai pule nga fia mangu malo a. Nga o ale a kia I la koi ku malo. Ia au whaanongo I tala I waranga matou e ngongofo I ngā ia se uso nga nga whanga. Ia o te whaanongo longo ia I tala lelei mai la o fionga I lo sosoani so stangata. Ia vi ia le atua I nalo to lelei mai lo to fia sosoani. Alofa mo tangata uma. Manuia le alo atu tatou fai ngā pālota. Ia manuia fo ia le malo longa nei po. Ia manuia le lava yaso e amatuia le amano e te wha soifua mai ei fo e wha fonga anga Samoa. Ia, e te tau whaftai mai I nuu, nau whionga te sala. A wale mea ua e tua e fia o tu e sanga le mu ma fio atu. Oi, ngā whaki ngā loko. Runga koe la koe dan mai aso le e de mo mi foi a ven moto sa mo vingo de tu. Ja, ja, wat tu hoort van maar lopen van zij. Hoe je ons heel tijd op Portugal. Wow, zo maar wat even alleen meer tijd van zo pizza, moet je goed tato. Maar die la. Ja. Wow. E marosi o le whatotua ma loto tele ta au fiofi maure mea moni. Mo ile re. E re o mai le so, al mea matautia. E lu tala vo marosi, lo marosi nei poi. E ia so o mai le vai atu le mea le tangata alo fia. Ola sa loto. A vidi mai foi so kofi e mai usila. O ia, ma no, brother. Koe, oe, malo pe ia koe taine. Taha mai. Eo. Taine foi do. Eu passo a pé, mas não ideia agora estamos assim. Olha coi. E quem me cara mo fa con. Te dato. E a mamá se o luto. E que boi se ia ela é mano. Tá para foi o. Vai por lá o aula ofu nga. Sao ni lo sao nuanga ni na fai ni fai mai o au ia finale telefone e que fai kawa so pe dua pe koru kwa da ngongo ro wa ka te se lo ko ge fa ko nu pe o la via I ia ele faina ia fa te tele
ka ko maftanga ho ina yaso ia le mana ia mai sa mai tanga ia le me tu pu nei so le tato tu ta pa le tata ia e ile o la ho ka vai o fia tanga ala o i lo ele me fa palo Maria la le ai ma se le ko na gonga se nga o mai ia se malo fo se fa ko fa ka mo e fa foi da tu ile me sa ia ai le me ka ua o me kasi no ta tu no ma ka ko fa on ka in e ko fe alo fangi ta tu tu Maria da ko fe alo fangi sa mo fai so ma si lo tu ta o mo tu ma vai ono nei meu por kiki par pala Maria da ia Garcia e tato puto mo wole le nganga le o lutu fatasi mo sa mo e lo trata lo fakas e mo se la sai a malanga mo ka mai fafoi e o fo la sai o le se pisa o mo ka lu o fa pa e trata mo lu ai o ngira so fu o i sol o ha ese a o la no o fuli kana senga muleta o fu mali el makwai ko ar ele kamiki ele ko la no la kapa senga mole na mo lo ka mai senga o kasi kama lo ko sa so fu nga oi e o se forengi ara ko mo maka lo ko ke me uri mai sa mo si o kama na ya esa mai o sa mo uri ma sa so fu vai ai loko ia ko faso i fu ala o fio ale o ia le tato paftanga le vai so atoa ia fa maruru fo ngai ta mama ki nga ma ko marka ko pa pe se upo la vale ia le beta o ia fa o fia ma lama mo ia fa maruru wai maru i fale se upo le to mali ia ai rufogia le tu le vai so le fa mo tuti ia fa pena nei non file mo man fa mo ia fa sta tele mo lo wa no so i fo ia so i fo ia no fio ma le fai pule dai da ia mo le fo fa malo ia ta longa ta mua ia le fo i ma fo ta mai ia manuia lava ia tawai nei ta longa ta mua ia ma lo lava ma fo ta mai mo li fo i fa tele lava ia matai ia teo sa fa tono ni mata ia fa pe fo isionali ia mansina Stefano to le fo ia le fo ai mai lua se la tala mo tato fa moi fo le sunga ia tu le epa fai ai mal frantua ia maungamu fo ai mai fo lua se la tala mo tato fa moi ia me se fo ile sunga ile tama malo no man malo mai au kilani ni usila Raven muli anga tele soti mal frantua ia portafo fo ai mai fo lua se la tala mo tato fa moi ia le ua ono se lau tala tato seleni ia wa maua nei po ia mo tato fa moi le fa i unga nei masina tato fo ia tato pokalame le to le fo se met fi sa no i fa uma pokalame ne ia dewa uma foi tato pokalame o te do foi wausi foi de mai moa male fa funga o tupu mai o tato maftanga mota sa mo vinga le tua ia tato unsai e visitala ma tu fi se ngai nu e pa o papa le fa funga ia la foi nu le aina tai mo le avanoa inu tai ma to tustusi lungo apio folinga fa pe fo ilungo tato YouTube mo tustusi mai nei fiafi ia ma fa malosi mai ai fo i le tato e vanga fiafi fa tai lava manuia lava fa nga malolonga le po ia te oto fa tai mo to finangalo fa alia ia lango mai ai fo i manato o tato au fa nga luenga nei mori fo il fa malo mal fa tai tapua inga au na le atua mfaltua ia me se fo i tupu mai e le au sina so tato watunu o pa anga mo sa movi ingo le atua ia fa tai tele lava mo le tato maftanga ne fiafi fa manuia le atua fa nga malo longo nei po fa manuia fo ile atua mo ila to o fa tapena mo sifi a fiafi nei ia mo nei pe o la sifi pole mata ne le fiafi a papa sama ma la to uma
ia o whai ngā ruenga nei a whiawhi ia whaamanuia atu le atua. Ngā ruenga fo i o le vai aso ia whaamanuia le atua ia te o tō uma, whaatai fo i a Willie Bill Smith, whaapea fo i Andra Lee, matai ia tu ia Lamu, Josa Leao, a Filomena, ia ma o tō uma lava le mafuta mai ia wale mau o tō suafa, ia e whaamanuia le atua nei po, ia maua se whai ngā mālolonga le lei, tātou tō whelua, tātou pokalame, le malei fua mai, le asolua, pe apu le alofa le atua i mamoli i ailo, so i fua maso mātou wola, ai ai fu se upua le tau tamali i sa moe, lau whaafunga anga, whale ia le whale o le atua, lo whina ngalo i maangalo, ai le au au nanga le nei po, tātou whelua i pea, ai whaasoi fua ia.